illallah, la ilaha ill-, keuning lé HP, geucok lé HP, ya, sab, geubalah, bèk lé beuh deungon Samadiyah, teuk kutelepon lom. Blah radeh sab, ipeugöt jaroe ikirém dua boh, unoe teng ilakèe meu'ah, ya, hana peue-peue. Itanyong lom blah radeh, ka lheueh lakèe meu'ah itanyong, soe meuninggai? Geubalah blah ranoe, Bang Din. Tanyong blah radeh lom, "Bang Din teuh?" "Bang Din, Bang Din lakoe Kak Nur." "Oh, Kak Nur aneuk Bang Kasem, ya?" "Kon, aneuk Kak Nur aneuk Bang Wan." Aneuk, dit na ka ijak rateb. Keu ayah tuan hantu beulawue keuh, jih hantu lhèe puta, hantu lhèe hantu dayah. Ha, meunyoe meunan ureueng chik tanyoe nam, nyan durhaka bak nam droe ureueng nyan, u langèt jeuet po. Han geupeumaáh lé Allah meunyoe hana gohlom peumaáh lé peuet nam droe ureueng nyan. Nyan, leubeh-leubeh aneuk meutuwah durhaka ngon gurèe. Ju cit teuh malam nyoe ju nyoe talôn peugah. Ban tamulai afdaludz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha. Hana trok meu-30 goe ka meuhayôn ju ureueng tanyoe. La ilaha, la. Nyan jeuet theun gayong ju peunoh ié teubèe dalam. Ha, nyan, hana patéh cit neutés. Reutak tanyoe cit, asai ka keunong boh musabah nyan cit ka teungeut, barô han teungeut boh tutui ikeue teuh. Boh anggor ikeue teuh. Tapi ban keunong boh musabah cit ka teungeut. Ha, tanyoe ibadat, han item khusyuk. Cit kalon uroe nyoe item khusyuk lom ibadat tanyoe. Sidroe ureueng geuseumayang lam meuseujid mi eu, HP sampéng geupeuduek, HP ikeue geupeuduek, HP lam gantong tinggai geuseumayang. Na khusyuk lom. Teungoh seumayang, Allah, tit, tit, tit. Nyan até hana lé keu seumayang cit keu HP. Alah, kiban cara aku cok. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Galom meuratéb, "Astaghfirullah." Barô astaghfirullah, krum teugom HP ju ilèe. Nyan mata ateueh HP. Ureueng mata ateueh HP nyan meubacut tan lé fokus keu ibadat. Pasti keu HP. Han khusyuk lé nyoe mi kan? Aci bak dakwah malam nyoe neumé HP pasti han khusyuk deungoe dakwah. Beubiet lom nyoe. Nyang ka mé-mé HP nyang jineuk na geudeungoe dakwah. Pane na mata ateueh HP. Gadoh geulhô gob ureueng. Habéh mantong boh nyang geulhô. Ureueng jak tawaf, ureueng jak u Tanoh Suci kan, lagèe nyan cit lawét nyoe neuh. Bak sagoe Ka'bah, igoe itawaf, ikeulileng Ka'bah nyang ipeuwie Ka'bah. Ha, sira ijak, imeuratéb keudroe macam dum inan. Oh, teutrok bak makam Ibrahim, "Rabbana atina," teutrok bak peue ikheun rukun Yamani. "Rabbana atina." Tapi kan, na ureueng lalai ngon HP keudroe. Ya, padahai iji Ka'bah payah tapeuwie sabe. Igoe nyan teutrok keunan kan, lalai ngon HP nyan. Ha, meuputa-puta keu meuteumé nyan. Peugah siaran langsung. Peugah lom inan. Ya, mudah-mudahan kalian dapat datang kemari semua ya. Alhamdulillah. Ha, saya sudah berada di sudut Ka'bah. Ha, mudah-mudahan menjadi haji yang mabrur. Peue haji mabrur igoe nyan ka bak tawaf ka salah. Mudah-mudahan kalian datang kemari, bisa datang kemari. Ureueng laén geulakèe beutrok keunan, gobnyan nyang ka trok keunan lalée geuh. Saban geuh ureueng jak bak dakwah. Nyang ka trok bak dakwah lalée keudroe geuh, syet, siaran langsung. Nyang keu nyan ka teudakwah, nyang ka ata bak HP nyan soe komen. Komen lé ureueng, "Pat dakwah?" Nyang balah, "Matang Kumbang." "Soe dakwah?" "Teungku Wahid." "Ii, Teungku Wahid, kok hana awai that kapeugah, tilak that kapeugah, nak meudeh lôn keuneuk jak." Nyang keu lôn pih sak nyoe ban kujak. Nyang keu nyan lalée, abéh dakwah, abéh lôn HP geuh. Nyoe ka serius? Ka? Peulén HP lé mandum. Aneuk miet dayah ka serius? Ka, beuci deungoe. Meunyoe meunan ci neueu uroe nyoe han lé khusyuk ibadah tanyoe. Seumayang han item khusyuk lé. Na ureueng kan? Na ureueng. Sidroe ureueng kan geuduek bak reunyeun meuseujid. Nyoe ngon mata ulée lôn kalon. Sidroe ureueng geuduek bak reunyeun meuseujid, geusok sipatu. Siap geusok kawöh aki, geusok sipatu. Teungoh geusok sipatu nyan HP bak jaroe. Peugeu-eu teuh HP. Geu-eu HP. Ilôn cukôp treb lôn eu teuh gobnyan. Lôn kalon gobnyan. Lôn jak umu lôn jak tueng ié, lôn tueng ié seumayang, lheueh lôn tueng ié seumayang, lôn beudôh lôn jak seumayang, lôn jamak teuseumayang lom idéh lam meuseujid, lôn treun sang karab siteungoh jeuem nunggu, ikai patu siblah geusok. Siblah ipatu. Lôn pudeb moto-moto lôn beurangkat, i gobnyan barô siblah geusok ipatu. Nyan dub teuboh watée gobnyan ngon HP. Sipatu han geuteumeung sôk. Nyan neukalon, meunyoe meunan uroe nyoe payah that ka khusyuk ibadah tanyoe. U Tanoh Suci tajak han item lé khusyuk. Tameuratéb item khusyuk uroe nyoe. Meuratéb item khusyuk. Watée tameuratéb, "La ilaha illallah." Seubeunarnya la ilaha illallah bak babah, até geutanyoe beuikheun lé até teuh, "La ma'bud bihaq illallah." Hana laén nyang lôn seumbah deungon seubeuna-beuna seumbah meulainkan Allah. Adak jeuet kan nyan beuikheun lé até teuh. Meusi 100 goe tameuratéb, ka item kheun ban 100 goe lé até teuh, lhée goe mantong item kheun lé até, "La ma'bud bihaq illallah." Tapi teunyata uroe nyoe han item nunggu meusigoe han, pakon lalée dah. Neu ureuëng meuratéb uroe nyoe, meunyoe bak Samadiyah gob, "La ilaha illallah." Mata geuh, "La ilaha illallah, la ilaha ill-," keuning lé HP, geucok lé HP, ha, suab, geubalah, bèk lé beuh deungon Samadiyah, teuk ku telepon lom. Blah radeh syab, ipeugöt jaroe, ikirém dua boh, unoe teng, ilakée meu'ah, ya, hana peue-peue. Itanyong lom blah radeh, ka lheueh lakée meu'ah, itanyong, soe meuninggai? Geubalah blah ranoe, Bang Din. Tanyong blah radeh lom, "Bang Din teuh?" "Bang Din, Bang Din lakoe Kak Nur." "Oh, oh. Oh, Kak Nur aneuk Bang Kasem, ya?" "Kon aneuk Kak Nur aneuk Bang Wan." Aneuk dit na ka ijak ratéb, engku, meu-30 goe ka gadôh lé-lé ngon nyan. Teumeung potong ku imum lom bak meuteungoh meusampéng, trap, kirém, ka i sampéng ku imum kuduek. Aneuk, engku imum pih paih geuputa keudeh, puta ulée engku imum, ya kirém keu gob. Hai tem khusyuk. La ilaha illallah, la pruet itamong moto Avanza saboh. Bai itamong moto Avanza geutreun ureuëng di dalam. Siap kalon tu la ilaha. Oh, nyang keluarga ka trok dari Banda. Ya, meuri Kak Mah empat ka trok. Ya, ka. Nyang nyan lalée. Nyang gura kon itamong Avanza, la ilaha illallah, itamong moto rayeuk nyan, itamong moto keumukoh. Nyan, nyan pih lalée geuh, ka itamong moto keumukoh lom, jadeh ikoh padé sijih siuroe uroe nyoe. Nyan sibuk ngon nyan. Nyang galoi beu ié, meunyoe beu ié brat lom. La ilaha illallah, la bai beu kupi geubeudôh dong ju. Keunoe beuh, keunoe beuh, kupi saboh beuh. Kupi, kupi, kupi. Ka eu nyang kreueh bacut beuh. An, geuteumeung peugah kupi lom. An, bai beu kupi, ganyang-ganyang geubeudôh. Nyoe bak dakwah geuh nyan cit malam nyoe. Nyoe meunyoe tangkira teungoh duek, bagi ié nunggu meusidroe hana soe deungoe lôn dakwah. Lalée ngon ié nyoe. Ibeuet kueh, leubeh lom karu ju keunoe, keunoe, lôn kalon, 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 kalon. Meunyoe ijok péng, cit lôn ngon mic tinggai ngon kaca kuah nyoe. Nyoe sifeuet ureuëng geutanyoe uroe nyoe. Hai tem khusyuk, payah khusyuk. Maka, hai, ho ka awak beuet. Meunyoe tanyoe na, karu urat aneuk miet dum. Meunyoe tanyoe teungoh tabeuet geupeugah lé Nabi, meunyoe tanyoe teungoh tabeuet tapajoh ata hareuem, nyoe ci deungoe beugöt. Ma ék mungken aneuk miet beuet jipajoh hareuem ku? Mungken. Na akai aneuk miet beuet nyang ceumeucue lam dayah. Nyoe kan dak peubrok awak dayah. Breueh droe na, breueh gob icok. Trok bak ayat, aneuk miet bak dayah lôn peungalaman that ka. Aneuk miet bak dayah sa agak lapor lé mak, "Eh, Teungku, sinyak lôn trok bak luweue kolor gadôh." Icu lé ngon, i luweue kolor gob item cu, geutak gawat udeb. Bèk cocok ata gob. Silop, cukôp le gadôh. Silop, ya gadôh silop aneuk miet. Bak dayah, icok lé ngon. Pulang ka ramé-ramé teuh, silop gadôh, i luweue kolor, sikat igoe gadôh. Nyang habéh kupike awak inong trok bak bajèe kutang gadôh. Icue lé ngon, iteumeung cue bajèe kutang gob, la ilaha illallah. Iban udeb keuh. Nyoe cit ka deungoe lé lôn peugah. Hai. Soe nyang pajoh ata hareuem teungoh beuet, nyoe lhèe macam geupeugah lé Nabi, pasti di antara salah satunya pasti. Lhèe macam bala, salah saboh pasti. Nyang peurtama puta, ureuëng nyang teungoh beuet pajoh hareuem, maté watée muda. Geupeumaté muda lé Allah. Satu. Meusi watée muda han item maté, bala nyang keudua pasti. Puta bala nyang keudua, geupeugah lé Allah Taala, rupanya udeb ngon ureuëng bangai. Udeb ngon ureuëng bangai. Jadi udeb tanyoe ngon ureuëng bangai, susah udeb. Itanyoe bak tapike geutanyoe, meunyoe udeb tanyoe ngon ureuëng bangai, tanyoe carông, kôb mangat udeb. Nyoe lagée nyan. Meusi udeb gob bangai, tanyoe carông, mangat udeb. Ha. Ci teuh meu'en bola badminton lawan ureuëng carông. Meunyoe lawan ureuëng carông, tanyoe-tanyoe mangat tameu'en. Puam, ho nyang tapéh jeuet icok jih, jih ijok gét keu tanyoe. Itanyoe tajok keu jih, lé ho-ho tajok keu jih, jih paih ijok tanyoe. Tanyoe-tanyoe seumangat. Ci meu'en ngon ureuëng bangai. Itanyoe meusaneut keudeh tajok keu jih, cok, cok, cok. Ijih puam, ateueh bubong balée ipéh. Cok lé reunang jak cok lé bola. Bék keunan kapéh. Puam, puam lé bak jih nan. Rot lé. Nyan hana trok tika sét tameu'en, tanyoe teusét lidah. Takheun cok rekai-rekai kah ka lét ma keuh. Udeb ngon ureuëng bangai. Jadi meunyoe tanyoe pajoh hareuem bak saboh watée geupeu-udeb tanyoe ngon ureuëng bangai nyan, sapeue han jeuet tapeugah. Haba tanyoe han item deungoe, haba jih han jeuet tapakai. Aci neukalon uroe nyoe, nyoe malam nyoe kan meunyoe na bela na, nyoe na siaran-siaran langsung nyoe. Ape teupo? Meusi nyang ka peuék bak TikTok, ka peugah siaran langsung, pasti komen lé ureuëng. Dan ureuëng komen nyan ipeugah macam-macam ipeugah. Nyan meunyoe ipeugah bak jih han jeuet. Ikheun nyan teungku nyan, nyan jak peugah puta, peugah teungku lagée nyoe keumpeng lam ulée. Nyang keu nyoe ipeugah, ijih umpang-umpang péng lam ulée. Ijih ka meulai jameun ka nyan, tapi ikheun keu geutanyoe cit. Tatanyong bak jih, tahôi jih, tayue peugah bak jih, han jeuet cit. Nyan, udeb ngon ureuëng bangai, kok susah udeb. Ata jih han jeuet tapakai, ata tanyoe han tem deungoe lé jih. Nyan geupeugah lé Allah Taala. Nyang keu lhée. Meusi teukeudi han udeb tanyoe ngon ureuëng bangai, gara-gara tapajoh ata hareuem, geutanyoe geupeugah lé Allah jeuet keu peumbantu ureuëng rayeuk-rayeuk. Jeuet keu peumbantu ureuëng rayeuk, peumbantu raja geupeugah lam hadis. Meusi lakée meuáh, sidroe teungku kan geupajoh hareuem, sidroe teungku. Watée jak beuet pajoh hareuem, dudoe geupeugah lé Allah keureuja bak kantô, meusi bak kantô keureuja. Nyan lakée meuáh, keureuja bak kantô. Jeuet keu aneuëk buah gob. Tanyoe teungku jeuet keu aneuëk buah gob, meudeuet-deuet lé gob. Itanyoe i dayah tukang deuet gob. Teuh tajak ban beungoh trok kantô ka keunong deuet. Apel. Dang nyoe. Siap. Siap. Nyanyi teuma. Ka keu lagu Indonesia Raya. Trok u kantô, yue peugah-peugah ié gob. Teungku, keunoe jak lé. Nyang keu lé teungku, "Hei, Pak, Pak, keunoe jak lé." "Ya, ya, ya, Pak. Ya, ya, Pak." "Peugah kupi saboh, bah." "Gét, Pak." Ban tabeuet kupi keunan. "Hana mangat peugah kupi kah? Kiban cara nyang hana kaboh teuka, cok teuka lé." Ideuet-deuet lé gob. Padahai tanyoe i dayah, abéh tadeuet gob ubena. Trok keunan tanyoe keunong deuet. Ya, nyoe satu contoh lôn peugah, contoh kecil. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, lhée boh bala nyoe meuteumeung gara-gara tanyoe tapajoh ata hareuem. Alèh nyan ibadah watée khusyuk. Neu-eu ureuëng kan payah that khusyuk uroe nyoe. Ci neukalon na ureuëng kan lakée meuáh, geudong imum. Lakée meuáh keu imum. Ureuëng dong imum ya rata-rata uroe nyoe kan, ci neukalon. Padahai bak tadong seumayang, hinoe meuhajat bak takbiratul ihram nyoe lhée macam sagai. Kasad, ta'rad, ta'yin. Kasad nyan peue ta, tasaja. Ban tapeubuet beutasaja, bék sampoe lam teungeut tabeudôh tadong ju seumayang beutasaja that. Ban tadong tanyoe keu ka siap kan ka tasaja lé kasad, nyoe kan? Nyoe ka keuneuk dong seumayang, nyoe keuneuk seumayang leuhô, kan ka meukasad ilée phon. Ka. Nyang keudua ta'rad, peue ta ta'rad nyan? Taceukot peureulée. Meunyoe peureulée, seumayang peureulée, peugah peureulée, meunyoe sunat, peugah sunat. Nyang keulhèe, ta'yin. Peue ta'yin? Tateuntukan watèe. Meunyoe meugreb peugah meugreb, meunyoe leuhô peugah leuhô. Bèk meunoe, sajan lôn seumayang, nyan jeuet. Sajan lôn seumayang. Peue seumayang nyan? Soju, pahala hom peue peue. Allah geuteupeue keudroe. Allah dumpeue geuteupeue, nyang kah keuneuk peugah peue. Hanjeuet meunan, sahaja lôn seumayang, hanjeuet. Payah peugah, peue ta. Sahaja ulôn seumayang meuteukheun, ulôn seumayang peureulèe. Ka kasat ta'rad. Ta'yin watèe. Ulôn seumayang peureulèe, peue ta seumayang, mugreb. Ulôn seumayang peureulèe mugreb. Allahu Akbar. Ka seuleusai, ka nyan kan? Ka mangat that, ya? Anda dong, ulôn seumayang peureulèe mugreb. Allahu Akbar. Ikot imum, ikot imum ju teukheun. Ulôn seumayang peureulèe mugreb, ikot imum. Ka habéh urusan. Ha, kan beu ôk sagai. Tapi ci neueu teuk na ureueng 15 menit han ilop, han ilop niet. 15 menit han ilop niet. Ya geudang gah yôn jaroe lé. Usalli. Lagèe ureueng keuneuk grok bak waterboom. Usalli. Usalli. Usalli fardhal maghribi salasa rakaatin dan imam. Allah. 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 Oh, oh, lagèe sinso plah bak u. Hai tamong-tamong ni, na nyang kali, akbar, gulang lom, au, au, au. Arak tamat bak teungku bajèe, au, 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 likot adang. Na ureueng lagèe ami, na. Yuk kan tapeugah-peugah keu lucu, oh. Ilong rata lôn seumayang, puang udah pun, eh. Tak nyoe seupôt mugreb mampai Kuta Binjai lewat Kuta Binjai meuseujid Julok nyan lôn tuan seumayang. Ha, rata meuseujid lôn seumayang ilong. Silong ka tukang jak-jak sabe. Nyan keuneuk teuma kalau ureueng. Nyan takbir pih macam-macam model, golom tapeurintah hai ah cara peubuet nyan. Na nyang model meunoe. Allahu Akbar. Saboh macam. Na nyang model meunoe geutakbir. Ha, geubeuet jaroe ban 12 geutulak ukeue lé. Allah. Tarek likot, Akbar. Na nyang saboh macam, abéh kudu meupeurati lôn. Na nyang saboh macam meunoe geutakbir. Allah. Meuputa banda-banda, lagèe ureueng keuneuk top daboh. Akbar, nyang keunoe peuduek. Hinoe peuduek. Uroe jih kan daerah Aceh Pidie, lakèe meu'ah nyoe lôn peugah bak HP empat kan. Di daerah Aceh Pidie jameun, di daerah-daerah Beureunon nyang daerah keunan. Uroe jih kan na aliran, hana teupeue aliran watèe nyan. Nyan seumayang awaknyan meunoe, Allah, tapi ka gadôh aliran nyan. Alhamdulillah ka gadôh, ka trôh-trôh. Nyoe takbir inoe bak jaroe, bak dada peuduek. Akbar. Nyang hinoe peuduek jaroe. Nyan saboh macam. Na nyang model geubeuet jaroe watèe ban 12. Muka-muka geutangah watèe. Allah, geupeutreun bacut-bacut. Allahu Akbar. Keunoe peuduek. Watèe geupeuduek jaroe, keudeh bak Sony Ericsson. Puta aliran, ci neuteumike that. Geubeuet kok manyang, teuh geupeuduek, u miyueb keudeh. Padahai geuyue peuduek jaroe di miyueb dada di ateueh punggong ni ka. Pusat. Di miyueb dada, nyoe dada. Di miyueb, nyoe pusat, di ateueh pusat. Ya. Tapi macam model, walaupun rak segi keu sah peuet sah, tapi pakon han geupeubuet beupah aju. Ka nyoe mi kan? Ya, maka na ureueng hai tem kucu-kucu, Allah, Allah, Allah. Udah treb, au, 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 au. Pengaruh makanan. Hai mi. Sidroe ureueng inong, dan lôn peugah keu ceurita Maulud. Maulud na ka tujan, keujadian lahé Nabi na ka tujan. Ina hat lahé Nabi. Kon nyan buleuen lahé Nabi poh padum. Karab suboh. Nyang keujeuet ceurita lahé Nabi malam nyoe teuh karab suboh teuh. Lupa na mi lé nyan, ka mulai bunoe ka lhèe. Ka, ho tunggu, ho tunggu, tunggu. Neu that. Ka bunoe ka karu empat, inoe karu empat. Ha, teumeung deungoe. Neucok that, neu meunyoe kon aneuk abi, lam kulah neutik. Aneuk abi bèk meurusan ngon lôn teuk. That. Yue peuteubiet keudeh. Ka. Saboh ceurita mikon geupeugah, sidroe ureuëng tinggai ngon mak geuh. Aneuëk yatim nyoe basa tanyoe, tapi ka rayeuk. Ha, nyang ka tuha, ayah ka meuninggai. Bak saboh uroe geukheun bak mak geuh, "Mak, nyoe pat nyak, neupeuidin keu lôn mak kon lôn keumeuzlah mak." Na muphom uzlah? Hana, ureuëng beuet hana muphom keu that hék tanyoe. Uzlah nyan mengasingkan diri dengan manusia. Peujiôh droe ngon ureuëng. Nabi tanyoe geupeubuet uzlah nyan. Nabi pernah geujak lôb lam guha. Nyan. Watée geujak lôb lam guha sampoe trok bak ayat, geulôb lam guha Nabi trok bak ayat geupeutreun wahyu pertama juga dalam guha. Jadi mengasingkan diri dari manusia. Jadi ureuëng-ureuëng awai nyan na lagée nyan, menjauhkan diri dari manusia. Sampai dalam Quran na surat Kahfi. Puta surat Kahfi nyan. Rupanya na aneuëk muda teungku lam gampông nyan maksiet that-that. Watée maksiet that-that, hana ék itheun lé aneuëk muda nyan maksiet, ineuk cegah hana cara lé, maka uzlah aneuëk muda nyan ban tujoh droe, ibeudôh ibeurangkat sampai lôb lam guha. Na riwayat lapan ngon asée. Na ureuëng peugah nam mudroe aneuëk muda tamah asée sidroe tujoh. Maka geukheun lé ureuëng aulia tujoh. Maka lam kawan aulia tujoh nyan na asée saboh. Tapi nyang peureulée peugah kon ceurita nyan, nyoe aneuëk muda nyoe juga uzlah, sampai lôb lam guha, teungeut lam guha meureutoh-reutoh thon, sampai watée jaga beudôh jak u keudée jak mubloe. Watée cok péng, peuleumah péng, teukeujot ureuëng keudée. Geu-eu péng nyoe, geukira teuk thon, geuthat treb gob ka pat tinggai neubarokon. Kamoe lam guha geubagian. Teungeut, geupeuteungeut lé Allah meuploh-ploh thon, rupanya jeuet keu aulia. Nyan, teungeut jeuet keu aulia, tanyoe jaga meukeudungku hai tem jeuet. Jadi nyoe ceurita uzlah, mengasingkan diri. Rupanya aneuëk muda nyan ikheun bak mak, "Mak, neupeuidin keu lôn, mak, lôn keuneuk uzlah." "Ho keuneuk jak, nyak?" "Lôn jak lam glé keudeh, mak." "Peubuet keu nyak?" "Lôn jak mita guha-guha saboh, lôn lôb lam guha, lôn keuneuk ibadat. Hinoe gampông sang han paih lé, mak, lôn ibadat. Ci neu-eu peulom sibasa lagée lawét nyoe, pane paih lom taibadat. Teungoh taseumayang aneuëk imeu'en HP, teungoh taseumayang ipeudeb TV, i rumoh. Neu-eu hai tem keu nyaman teuh lé lagée nyoe, teungoh tadakwah ka karu ngon aneuëk miet. Hai tem aman lé kiban ho tajak pat taduek-duek uroe nyoe beuaman teuh, payah that-that ka. Hana karu rumoh tanyoe, karu rumoh sampéng ipeudeb musik ubé-bé raya. Blah rot deh ipeudeb TV. Tabeudôh teungoh malam taneuk seumayang tahajud. Keubeutulan Piala Donya i sampéng rumoh tanyoe na kaphé, i tanyoe Islam awak nyang kaphé. Hai kaphé keudè, keudè kupi, nonton bola malam jisurak mi, oh ya Allah, jipèh meja malam geurubung, oh, sang-sang uma ya Allah, poh 4 malam. I tanyoe i sampéng rumoh sakét, kadang-kadang meujungkat-jungkat sakét. Na ureuëng keuneuk maté ka sampai maté laju malam nyan gara-gara isurak. Rupanya hadirin yang berbahagia, ikheun bak mak, "Mak, lôn jak lam glé keudeh mak, lôn keuneuk jak ibadat." Geukheun lé mak, "Yo, meunyoe nyan kapeugah aneuëk, gét aneuëk meutuwah, gét na doa bak lôn." Beudôh aneuëk muda nyan nyoe basa tanyoe cok breuh-breuh ala kadar. Tanyoe cok breuh-breuh ala kadar. Tanyoe cok breuh-breuh ala kadar beudôh beurangkat. Trok lam gat aneuëk muda nyan. 40 thon ibadat. 40 thon jiibadat aneuëk muda nyan, hai mi meutuwah, hai tem khusyuk lagée haba tanyoe. Hai tem khusyuk. Ibeudôh aneuëk muda nyan iwoe rumoh jak peugah bak mak, "Assalamualaikum, mak." Meunggeuh lé mak, ijanggot-janggot ka panyang. "Waalaikumsalam, aneuëk. Ka troh kawoe, aneuëk." "Nyoe, mak." "Kiban, nyak?" "Hai mak, 40 thon ka kuibadat, mak. Hai tem khusyuk aku, mak." "Pakon, mak?" "Até lôn sabe wéh weueh, wéh weueh, wéh weueh lam até ku, mak." Geuseuôt lé mak, "Peue meukah lôn pih lagée kah? Peue meukah lôn-lôn lagée kah?" Rupanya itanyong lé aneuëk bak mak, "Mak, lakée meuáh, mak, peue makanan nyang neubi mak keu lôn, mak, sampai lôn lagée nyan hai tem khusyuk ibadat? Peue na neubi keu lôn nyang manyak-manyak lôn kadang, mak?" Geuseuôt lé mak, "Hai aneuëk meutuwah, hana kubi sapeue aneuëk meutuwah keu kah, aneuëk, bék kapeugah nyang kat-kat aneuëk meutuwah. Hana kubi nyang hareuem keu kah, aneuëk. Ci mak ingat-ingat ilée, hana neueu buet ku kujak u blang meunyoe basa tanyoe. Lam blang kumita raseuki, neueu kuseumula lam blang. Tée ujeuen jitôh ujeuen tée uroe, seu-uem meugudong-gudong iteubiet asap bak rueng ku, honda bak knalpot iteubiet bak punggong lôn bak rueng iteubiet asap. Ci mak ingat-ingat ilée, hana neueu. Kadang bapak mak neueu jameun na geupajoh-pajoh ata hareuem geubi keu lôn. Ayah kah saboh profesi ngon lôn. Ayah keu tukang ceumangkôi lôn seumula likot. Hana ayah ka geupajoh nyang kon-kon aneuk meutuwah. Aci mak ingat ilée. Geubeudôh mak meugeuingat. Geucok jaroe geutumpang ulée geuingat. Ban geuingat, 5 minét barô geuingat. Hap, ingat, geumeugeupaih teuk pat. Alah, aneuk meutuwah, ka teuingat ku aneuk, ka teuingat ku aneuk. Igat nyan kok bagah ju tinggai geuh. Pakon? Dalam udeb gobnyan na salah sigoe. Sigoe salah. Nyang geujeuet bagah tinggai geuh. Ni tanyoe ban tawoe rumoh sab tatumpang ulée meugrong-grong teungeut, han teuingat teusapu, peue teuingat, mandum salah, peue teuingat mah. Rupanya di ureuëng inong nyan teuingat laju, aneuk eu ka teuingat ku aneuk eu, puta mak, lôn tukang magun lam gampông aneuk. Nyan. Lôn seulaén daripada meunyoe basa tanyoe kan tukang seulaén daripada seumula, lôn tukang magun-magun aneuk, ithée lôn magun. Asai khanduri rayeuk-rayeuk teutap jiundang lôn aneuk. Beurangkasoe jeuet magun laén, tapi meunyoe khanduri rayeuk-rayeuk lôn jiundang nyan. Asai lôn magun ithée lé ureuëng. Bak saboh uroe, nyan rumoh ipat bak ujong jih keunan, nyang buet tamong dalam keudeh, nyang ureuëng kaya nyan geupeukawen aneuk geuh, lôn tukang magun. Teuma mak, nyan keuh bak kucawoe kuah. Kucok di nyang panyang geu keunan ngon teumok-teumok kuah nyan puta kheun. Aweuek tabang i gampông lôn, lôn pike hinoe cangkôi. Cok aweuek, lôn cawoe kuah. Bak lôn cawoe kuah, lôn rasa. Bak lôn rasa nyan, rupanya kuah bak ujong aweuek nyan teuuet. Teuuet kuah nyan. Seudangkan lôn ipeu-upah. Lôn ipeu-upah aneuk lé ureuëng nyan. Nyang kuah-kuah gob, kurasa. Bak kuuet nyan, rupanya tuwoe kulakée idin. Nyan, keu nyan tinggai ku. Oh, meunyoe meunan mak eu, mak jak lakée idin keudeh bak ureuëng nyan. Neujak laju mak eu, bék lé neupeusingoh mak. Gét aneuk meutuwah. Geupeudong rinang nyan geusok bajée-bajée muda meugeujak. Geujak bak ureuëng kaya nyan. Jiôh rumoh ureuëng kaya nyan. Watée nyan ka lôn na RBT. Itangée listrik, pane ka baroesa teubiet. Honda pih hana, moto pih tan, ngon tapak geujak. Reb geujak teubak jiôh. Droeneuh meunyoe ék neupreh, neupreh, ék neupreh na awak. Nyoe karab trok sikara uh geujak. Teungoh geujak. Ureuëng inong awai hana tajam-tajam that geujak. Ureuëng inong lawét nyoe barô, ureuëng inong awai uroe jih meumeja nyan lueng ubé meja nyoe, han geugrob ureuëng inong awai, han jeuet grob lueng, malée yah-yah teumita grob lueng. Ureuëng inong awai, ureuëng inong lawét nyoe irigasi lingkeue. Tapi kon hinoe lôn peugah jiôh di. Ha, i langét. Ureuëng inong inoe di Matang Kumbang gét-gét mandum. Saban ngon ureuëng langét. Nyoe teungoh geujak, ureuëng inong nyan. Rupanya ka trok. Tamong u dalam. Bak meulorong. Ka trok bak ujong lorong, rupanya wék wie bacut. Ka trok bak pintoe pageue. Nyoe bék tilat that lé kareuna malam ka jula. Ka trok bak pintoe pageue, rumoh ureuëng kaya kan tuoh droeneuh, utak luwah lampu, kubuka pintoe pageue, tamong lom dalam. Geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Rumoh ubé raya pane deuh ureuëng likot. Ka keuh geubeudôh geujak likot. Trok rot likot, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe nyan?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn." "Nyang keuh soe lôn?" "Lôn." "Nyang keuh soe?" "Nyang keuh lôn." "Kon, maksud jih soe luwa nyan?" "Lôn nyang watée neupeukawen aneuk uroe jih keunan neuundang lôn, nyang neuyue magun bak lôn." Geuseuôt lé ureuëng po rumoh, "Nyoe ka teuingat lôn, lakée meuáh, lakée meuáh, hana lôn peukawen lé aneuëk miet, ka abéh meukawen mandum." Kon nyan, meunyoe kon nyan peue cit, lôn jak keunoe bak droeneuh. Jaroe 10 di ateueh ulée, lôn lakée lôn gadée bak droeneuh. Neutulông pih meuáh, neutulông pih ikhlaih. Puta. Watée nyan teungoh lôn cawoe-cawoe kuah, watée lôn magun bak droeneuh awai. Ka neupeupah lôn, nyoe, nyoe. Keu watée lôn cawoe kuah nyan, na lôn rasa kuah bak ujong aweuek. Bak lôn rasa nyan teuuet kuah droeneuh, hana lôn lakée idin watée nyan. Rupanya 40 thon aneuëk lôn jiibadat, lôn han item khusyuk até kuwéh weuek sabe. Nyang keu kujak keunoe kujak lakée idin neupeumeuáh kuah nyang lôn jieb bak ujong aweuek nyan. Geukhém po rumoh payah bi oralit. Geutanyong lé ureuëng inong nyang keupeue neukhém sabe-sabe, geukheun lé ureuëng po rumoh, alah, cupo. Kiban lôn khém droeneuh, droeneuh neujieb kuah bak ujong aweuek, neuteupeue jak lakée idin. Di ureuëng laén aweuek-aweuek ipuwoe neulakée idin. Di ureuëng laén hai cupo, aweuek-aweuek ipuwoe neulakée idin. Watée khanduri nyan, ilôn aweuek limong boh hana kutuho beulangong beusoe lé soe cok. Ayan-ayan geudoe neuh. Teuma ka neupeuidin, meunyoe kuah bak ujong aweuek nyan awak ju keudeh ka kupeuidin. Meunyoe meurumpok ureuëng cok aweuek neupeugah neupeugisa lom, boh nyan pih cukôp treb keu aweuek teuingat geudoe. Nyan neukalon. Rupanya lheueh geuwoe geupeugah bak aneuëk, "Aneuëk, ka ipeuidin aneuëk." Beudôh aneuëk ibadat lom, rupanya 4 malam ibadat meuhi leubeh khusyuk nyan daripada 40 thon nyang ka. Nyan keuh barô teuma aman nyaman. Hai. Ci neukalon beuh. Keunoe neu-eu, keunoe neu-eu. Nyoe dada. Bak dada tanyoe di miyueb dada siblah rakwi, siblah rakwi. Na até. Di miyueb nyan bak sagoe nyoe, bak lungkiek nyoe, iduek saboh jén inan. Inoe na jén inoe, puta jén nyan. Itulah jén nyang beunama si Khannas. Nyoe jén si Khannas. Nyang keujeuet watée takheun, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Qul a'udzu birabbin nas." Katakan, "Aku berlindung kepada Tuhan manusia." Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhannya manusia. Pat talakée berlindung min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh weueh si Khannas. Nyan keuh si Khannas. Pat iduek jih, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Dia berada dalam hati manusia, fi sudurin nas, lam até. Nyang keuh jih tukang ban tapajoh ata hareuem, ijén ku cit nyan makanan nyan. Maka watée itu memang jih semakin seumangat. Ma pajoh mangat jén? Pajoh ata hareuem sabe. Nyoe keuh jih tukang puwéh. Ci neu-eu tanyoe mi teuh seumayang. Aléh pu-pu deuh. Allah, tapet mata-mata. Allah. Brum, itu ujeuen. Hana lé, ija lôn lam ujeuen. Ija lam ujeuen. Atau ija lam uroe. Hana lé, ija lam uroe, ya Allah. Ija lam uroe, na iteupeue kut. Padahai ija ka lam ujeuen, hari peugah lam uroe. Nyan teungoh seumayang. Kamoe agam nyoe. Allahu Akbar. wang, su Honda. Meuraba keudroe lam kantô. That takheun nyoe. That meudonya kah? Peulet laju donya. Buka ureuëng nyang hana beuet geubloe moto mewah. Dia bi pimpinan dayah pih cukôp gét-gét moto, paki mah hana meudonya kah? Abu Tusop, almarhum Tusop, Allahummaghfir lahu. Tusop Alphard geupakée. Abu Mudi roh jih na Alphard geupakée. Ureuëng ulama-ulama Alphard, itanyoe ngon Al-Fatihah tabi-tabi. Itanyoe ngon Chevrolet. Man takheun di nyoe, ulama nyan meudonya cit, geupeugah rumoh ubé raya nyan, keu ci neukalon teuk. Hai, donya nyoe kan, tanyoe udeb lam donya nyoe silakan miliki ju. Maka neukheun lé ulama saleh, ureuëng nyang arif billah, peue ta geukheun, "La tamallaka syai'un, wala, la tamallaka syai'an, wala yumallikuka syai'un." Nyan prinsip udeb tanyoe. Jangan kamu memiliki akan sesuatu. La tamallaka syai'an. Jangan kamu memiliki akan sesuatu. Wala yumallikuka syai'un. Likuka syai'un. Likuka syai'un. Dan sesuatu. Nyoe udeb tanyoe lam donya. Tanyoe bék tamilék dalam donya nyoe sesuatu dan sesuatu bék milék tanyoe. Na muphom? Hana kan? Ci neudeungoe. Tanyoe bék tamilék. Udeb lam donya bék tamilék. Sabab meunyoe ka tamilék, nyan jih imilék tanyoe. Cuntoh, tatanyong bak sidroe ureuëng nyoe soe po leumo, geuseuôt leumo lôn. Watée geuseuôt leumo, leumo lôn. Nyan meunyoe jeuet tatanyong bak leumo, meunyoe jeuet seuôt tatanyong bak leumo, "Hai leumo, nyan soe po, nyan gobnyan ata soe?" Iseuôt leumo, "Gobnyan pih ata lôn." Watée ka tamilék leumo, leumo imilék tanyoe. Tanyoe taboh atô leumo, leumo iboh atô tanyoe. Ci neueu teuk watée ka jeuet keu milék. Leumo iboh atô tanyoe. Poh 8 beungoh siteungoh kureueng i-WA lé leumo bak ureuëng po. Neuk peuteubiet lôn geuat. Beudôh poh siteungoh sikureueng, poh sikureueng geujak cok leumo, geujak peuteubiet, geujak ikat. Siteungoh sa i-WA lom lé leumo, "Hai, ka grah lôn. Neuk bi ié ku." Dari rumoh geuplueng kon siteungoh sa, poh 1 geuplueng jak bi ié leumo. Ka i-WA lé leumo. Ikheun lé leumo, "Hana neujak koh naleueng lôn nyoe ka seupôt." Geubeudôh ureuëng geujak koh naleueng, meugreb mantong geupuwoe naleueng keu leumo. I-WA lé leumo, iboh atô leumo. Ikheun lé leumo, "Hai, taéh lam jamok, neupeudeb broh lé." Geubeudôh meugreb, geupeudeb broh, broh leumo lom. Untông hana itamah leumo, hana éh inoe simalam. Malah na nyang geuéh lam weue leumo. Na ureuëng geuéh lam weue leumo nan tujan, malam mak meugang. Ya gadôh leumo, akhé lam weue leumo inan. Peugöt di teumpat watèe-watèe geuéh keudroe, jaga leumo. Neu-eu ka iboh atô leumo. Geubloe moto, iboh atô lé moto. Ci neu-eu tanyoe tabloe Honda, iboh atô lé Honda. Honda kareuna tamilék, Honda iboh atô tanyoe. Ikheun lé Honda, "Idroeneuh neuék lôn, iluweue hana göt. Neubloe iluweue lé beugöt." Nyan ipeugah bak ureuëng agam. Bloe luweue lagak bacut luweue li. Baroekon hantom göt iluweue geubrok. Kareuna ka geubloe Honda barô, ka sab geusok luweue li. Ikheun lé Honda lom, bajèe jakèt saboh neubloe, kareuna neujak jiôh lupi. Ka geujak bloe jakèt. Dudoe ikheun lom lé Honda, helm neubloe nyang göt. Pane na lagak helm nyan, nyoe Honda barô. Jak bloe helm. Ikheun lom lé Honda, kacamata hana neubloe. Geubloe kacamata. Deu iboh atô lé Honda, nyoe lampu neugantoe, nyoe pulan, iboh atô geuh meusibok teuk, iboh atô geuh nyan lé hareuta. Pakon ka geumilék? Nyang keujeuet ureuëng peugöt Honda muphom. Ipeugöt moto, watèe neubloe moto, neubloe Honda, peue ta nyang iteubiet buku, peue ta ipeugöt bak buku. Nyoe buku hak milék kan? Beutôi buku hak milék. Lam donya nyoe milék. Lam donya nyoe kon milék. Lam donya nyoe hak pakék. Nyang hak milék teuh tawoe lam kubu. Maka teuh tabloe moto, iteubiet buku hak milék. Tabloe Honda, buku hak milék. Plak, seubeuna jih pakék. Ban tacok Honda tapuwoe rumoh teungoh malam, pluk icuek pancuri. Soe pakék? Pancuri. Nyang hak milék peue ta? Buku, nyang keu buku teuh. Sabab buku hak milék. Untông polisi hana muphom, nak muphom polisi ban tajak, "Assalamualaikum, Pak Polisi." "Waalaikumsalam." "Lôn ka gadôh Honda, Pak Polisi. Barô ban kubloe mantong, beuklam ka gadôh." "Soe cok?" "Pancuri, Pak." "Buku na?" "Na." "Baca ada buku." Ci baca lé buku. Buku hak milék. Nyang keu nyan hak milék droeneuh, Honda hak pakék. Nyang keujeuet udeb lam donya nyoe pakék aju. Tapeugöt rumoh beuraya rumoh. Nyan kon hak milék tanyoe rumoh nyan. Peue cit hak pakék. Pluek meulinggai geutanyoe ipakék lé gob. Meulinggai tanyoe agam ipakék lé peurumoh. Meulinggai peurumoh geutanyoe ipakék lé peurumoh gob. Hai peurumoh gob ka tameukawen tanyoe, ka jeuet ipakék jih. Nyan neukalon, rumoh wah meulinggai tanyoe ipakék lé gob. Nyan lakée meuáh mi, droeneuh ureuëng inong kamoe agam, deuh ngon kamoe, nyan kamoe agam nyan hak pakék droeneuh, kon hak milék. Lakoe neuh, lakoe neuh nyan hak pakék. Pakék-pakék aju ilée, dang dai pakék gob. Pluek meulinggai geutanyoe ipakék lé gob. Peurumoh lagée haba nyan cit kamoe nyang agam-agam nyoe. Hak pakék, pakék-pakék aju ilée siat. Pluek meulinggai ipakék lé gob. Nyang habéh sakét, teungoh galom meulinggai, teungku teungoh udeb, iteumeung pakék gob. Nyan cukôp sakét. Nya, maka udeb tanyoe lam donya. Nyang keu donya, maka donya nyang geuboh nan donya, nyang hana manfaat, teutalop lam kubu. Tapi meunyoe barang nyang teutalop lam kubu na manfaat, nyang geuboh nan akhirat. Sidroe ngon lôn tuan, sidroe ngon lôn. Biasa lôn ba-ba ngon beureukat. Gobnyan bak saboh malam geujak beuet watée nyan. Dari geubeudôh dari Kuta Binjai dih. Geujak beuet u Panton, masa almarhum Abu Panton. Abéh seumeubeuet Abu watée nyan, lheueh seumeubeuet-seumeubeuet alée bak meuseujid beuet. Abéh lheueh seumeubeuet, gobnyan na peusoalan keuneuk teumanyong bak khusos bak Abu Panton. Geujak teuk bak Abu. Geutanyong lé Abu, "Dari pane droeneuh?" Geujaweueb, "Dari Kuta Binjai." "Ngon peue neujak?" Geutanyong lé Abu Panton. Geuseuôt lé gobnyan, "Ngon moto, Abu." Geukheun lé Abu Panton, "Nyan moto nyan moto akhirat. Moto droeneuh nyan moto akhirat." "Pakon moto akhirat, Abu?" "Neucok moto neujak untuk akhirat." Jak beuet nyan. Meunyoe meunan, sidroe ureuëng bloe moto, beulagak aju. Beudôh ngon moto nyan jak-jak beuet. Pat nyang na beuet tajak. Ha, lagée bahasa tanyoe kamoe, lagée kamoe jak dakwah, jak dakwah-dakwah ngon moto nyan. Nyan moto nyan moto akhirat. Manfaat akhirat. Peugöt rumoh beuraya aju. Keupeue beuraya rumoh Teungku? Ngon iwoe awak-awak beuet nyan, iéh bak rumoh. Aneuk tanyoe na bak beuet, ipuwoe ngon na pai éh. Nyan rumoh nyan rumoh akhirat. Walaupun rumoh nyan di donya. Ha, manfaat akhirat. Tapi meunyoe manfaat lam kubu hana manfaat nyan, nyan donya boh na. Contoh, aneuk tanyoe meukat HP Teungku. Meukat HP, lam toko jih HP iPhone mandum. iPhone, Samsung nyan. Kana nyang gamba boh apel kan. iPhone nyang gamba boh apel nyan cukup meuhai yum nyan. Nyang murah nyang gamba boh tutui. Rupanya paih meulinggai, meulinggai mak. Pluek meulinggai mak. Watée meulinggai mak, ikheun lé aneuk nyang meukat HP, "Ku Imum, nyoe pat lôn. Neupeulop keudeh iPhone Pro Max nyoe saboh, atau Samsung nyoe nyang Ultra nyoe, neupeulop lam ija kafan mak lôn saboh." Keupeue? Kadang lheueh peue-peue peureulée jeuet keu telepon. Cok HP meuhai nyan pasoe pulsa aju paket i dalam lé nyan pasoe lheueh cas baterai-baterai, pulop dilée ija kafan mak teuh. Nyang ci neueu beuh na manfaat, ata nyan donya kan, HP kan donya kan. Ci neueu na manfaat lam kubu. Keubeutulan Teungku lam kubu kan nyoe contoh, contoh. Keubeutulan malam nyan paih jitôh ujeuen cukôp leubat, angén jipôt cukôp teuga Teungku, ujeuen cukôp leubat, maté lampu lom. Meuthét-thét leupie. Rupanya mak tanyoe lam kubu Teungku ka poh 6:30 malam, meusijuek geuteuk. Bak meuraba-raba, meuraba-raba, meuteumeung HP. Plak, meuteumeung HP, plak geuteuka. Roh meuteugan meutelepon aneuk geuh, seubab tok lumbôi aneuk geuh i rumoh. Kring, si tengah peut malam. Ujeuen jitôh, angén jipôt, lampu maté. Meutelepon mak i rumoh. Ijeuet cok lé aneuk poh di tengah puat malam. Ujeuen itôh kok teuga, angén jipôt, lampu maté. Geutelepon lé mak i lam kubu, ijeuet cok lé aneuk. Seuôt aneuk, "Alah, ilôn kucok aju Teungku, ka icok." "Assalamualaikum, Mak." Geuseuôt lé mak, "Waalaikumsalam, Neuk." "Kiban, Mak?" "Sijuek that aneuk lam kubu. Aneuk kok leupie nyoe, ie ka meugruk-gruk itreun keunoe sijuek that. Ka kirém ija limbot keunoe aneuk." Ijeuet jak aneuk di tengah puat malam. Angén jipôt, ujeuen jitôh, lampu maté, ijeuet jak aneuk. Ikheun lé aneuk, "Mak, kujeuet jak keunan, Mak, inoe pih lampu maté, ujeuen jitôh, angén kok leubat, Mak, kutateuga angén, kujeuet jak, Mak." Geuseuôt lé mak, "Meunyoe han kajeuet jak keunoe, kujak lôn keunan jeuet." Jeuet. Nyang keudua jeuet, aneuk hai jeuet jak bak kubu mak, mak hai bi woe kan? Ha, neukalon berarti hana manfaat, teuh lheueh lôb lam lam kubu. Meunyoe meunan nyang keujak hana fungsi HP, nyang keujeuet ureuëng maté hana ba HP nyang keunyan. Adak geutelepon hana cocok. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ka muphom lé donya. Ci neukalon kan, Allah geupeugét donya. Donya nyoe hina lam pandangan Allah. Donya nyoe hina dalam pandangan Allah. Tapi nyang aneh, dalam kitab Dusuki geupeugah lam kitab Dusuki, andai kata donya nyoe na yum bak Allah, dub setimbang sayeuep jamok. Meusti tacok jamok, talheueb sayeuep, tatimang, dub na geuhon sayeuep jamok. Ka hana tatuoh meupeugah pih. Andai kata dub nan mantong na yum donya bak Allah, meusaboh tijoh ié han geubi keu kafé. Han geubi ié keu kafé. Tapi hari ini apa yang terjadi? Malah nyang aneh, ureuëng nyang ibadat gasien, nyang hana ibadat kaya. Kafé-kafé leubeh kaya daripada ureuëng Islam. Nya kan? Nya kan? Michael Jackson na katuri nyan? Michael Jackson. Pak meureumpok. Michael Jackson, penyanyi Amerika berkulit hitam. Michael Jackson dioperasi sampai kulit putih. Kaya Michael Jackson, pulau ibloe Teungku. Dia membeli pulau, pulau ibloe. Tapi akhirnya matinya bunuh diri, overdosis jieb ubat mati Michael Jackson. Ci neu, pulau-pulau ibloe nyan dub kaya jih. Cristiano Ronaldo pemain bola, sipatu jih sipatu meuh, pesawat jet pribadi na, dumpeue na, kaya paleng kaya Cristiano Ronaldo. Tapi jih kafé neukalon geupeukaya lé Allah. I tanyoe nyang seumayang, tanyoe nyang seumeubeuet gasien meureh-reh gasien. Nyang aneh doa kaya na lom, tapi kaya han jitem. Teungku-teungku imum geumeudoa doa kaya, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini." Allahumma ya Ghani, wahai nyang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Ban geutreun ka gadôh silop. Geuwoe u rumoh gadôh itangen. Geu-eu lam geurupoh manok maté. Heh, teukem doa-doa kaya peue nyang na pih. Nyan, geupeugah lé Allah Taala lucu udeb tanyoe. Tapi kon. Nyan, Allah Taala na nyang meunoe jidoa. Meunyoe taceurita nyan panyang. Na doa jih kan geupeuseugera lé Allah. Na nyang segera geubri lé Allah. Nyoe teungoh reudok seu-uem, na ureuëng kheun, "Oma dak item beuujeuen keudeh, geutak seu-uem uroe, pram ujeuen." Nyan geupeuseugera doa. Adakala doa geutakhé lé Allah. Meudoa ju jinoe, u akhirat geutueng. Meudoa inoe, "Ya Allah, neubi ya Allah, beukaya, beukaya." Han geubi kaya inoe lé Allah, pakon meunyoe kaya reuloh geuh. Meusti lagée model Sa'labah jameun, lheueh meudoa lé Nabi, na ureuëng bi kaméng, dudoe le kaméng sampoe tinggai seumayang. Sampoe teubiet su lam babah Nabi, "Tabbat laka ya Sa'labah, ceulaka gata wahai Sa'labah." Nyan, han geupeutroh. Nyang keujeuet na ureuëng tai geumeudoa, he, meudoa, meudoa, meudoa aju jih. Tapi geupeukaya hi ho u akhirat. Nyang keujeuet tanyoe kan bék beu-o bak meudoa. Bék beu-o meudoa. Walaupun barang nyan barang keucil that, ya, hana mungken sang-sang nyan talakée bak Allah, tapi lakée, Allah kok galak geuh. Hai. Di antara sifeut-sifeut Allah nyang ka tahafai, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sampai trok mutakallim. Mutakallim. Puta sifeut Allah na sifeut malée, ya. Na tom deungoe, ya? Ikah na tom ka deungoe, ya? Allah na sifeut malée. Na, malam nyoe ka deungoe. Allah na sifeut malée. Na katupat malée Allah Taala? Allah Taala bak watée hamba geuh, meusti tanyoe nyoe, tameudoa bak Allah, seb syarat mandum, leungkap syarat tameudoa ban takheun, "Ya Allah, ya Rabb." Nyan Allah Taala meunyoe basa tanyoe neuku kan, geupreh, geupreh lé Allah, "Putai lakée, putai lakée, putai lakée. Ud'uni, ud'uni, lakée bak lôn, lakée bak lôn." Geupreh lé Allah, "Putai ka neupeugah, peugah ju, peugah ju." Ha. Allah kok meunyoe seb syarat tameulakée, han geubi lé Allah, Allah malée geuh. "Innaka la tukhliful mi'ad." Allah han geuubah janji. Nyang keujeuet lakée ju bak Allah, walaupun keucil. Ureuëng inong teungoh neumagun, han seb boh asam sunti, neujeuet lakée bak Allah. Neujeuet lakée, Allah galak. Peugah bak Allah, "Ya Allah, asam sunti hana." Hana bawang, peugah bak Allah, "Ih, ya Allah, bawang putéh hana." Neubi, "Ya Allah, beuna keu bawang putéh." Eunteuk na cara laén bak Allah. Na ureuëng nyang intat bawang putéh, Atawa geukheun lé lakoe, nyang pat péng kacok jak bloe bawang putéh, peugah. Hana sira, peugah bak Allah. Bék bak lakoe peugah, bak Allah peugah. Watée lheueh neumagun hana sira, ban neueu sira hana, duek di sampéng lakoe, beuet jaroe, "Ya Allah, sira, ya Allah, sira, ya Allah, sira, ya Allah." Bila peureulée kan teutakheun sira nyan mata ateueh muka lakoe, "Ya Allah, sira, ya Allah, sira, ya Allah, hana sira, ya Allah, hana la sira." Geukheun lakoe ma, geuka bunoe ka pai, empat péng kacok. Jijok péng 20, sira 5.000 kan ka laba 15 nyoe. Ah, meunyoe hana i lakoe meutuwah nyan pih beumaté geuh hai teubiet péng nyan. Nyang keu Allah peugah. Peugah aju nyan, "Ya Allah, sira, ya Allah, ya Allah, beuneubi sira kuah uroe nyoe tabeumeulimpah, ya Allah." Beuneubi sira. Muka di lakoe sabe ma ka bunoe ka lagu nyan, kudeungoe. Lakée bak Allah, Allah galak. Itanyoe ureuëng agam, bekeureuja bak bengkel, hana bawot, bawot sineuk anseb. Peugah bak Allah, "Ya Allah, bawot, ya Allah, hana sineuk." Peugah, Allah kok galak geuh peugah, beutapeugah-peugah. Allah galak geuh lagée aneuëk tanyoe. Itanyoe aneuëk teuh watée trok rumoh ka galak teuh peugah, "Ayang, bloe kueh, Ayang. Ayang, lôn moto remot, Ayang. Ayang, bloe balon, Ayang." Ipeugah 50 peue, sipeue tapi, cok péng. Tanyoe lagée nyan cit tapeugah ju beuleu bak Allah walaupun geubi sipeue. Nyan meunan, enteuk nyang laén geubi di akhirat. Nyang keujeuet peugah bak Allah Taala, meudoa lakée bak Allah. Tapi meunoe jih, ci deungoe lé. Ijih na doa kan, na cit doa nyang han geutueng lé Allah Taala. Salah cara meudoa. Na deungoe lé mi meuta? Meudoa teulalu singkat that nyan Allah hana galak. Teulalu singkat doa. Na tom deungoe doa teulalu singkat? Ha, ci deungoe. Na ureuëng meunoe meudoa bak Allah kan? Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Lôn hana kupeugah sapeue lé bak Droeneuh, ya Allah. Kareuna peue nyang keuneuk peugah mandum kan teupeue. Al-Fatihah. Anjeuk. Padahai memang nyoe Allah mandum geuteupeue, tapi bék peugah meunan. Bék, "Ya Allah, hana kupeugah sapeue bak Droeneuh, kareuna Droeneuh kan teupeue mandum." Al-Fatihah. Anjeuk. Alheuh nyan doa nyan bék teulalu meungatur Allah, nyan pih bék. Na ureuëng geumeudoa geuatô Allah. Na tom deungoe? Ci deungoe nyang ureuëng atô Allah bak doa geuatô. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Neubi Honda merek Scoopy, neubi moto Kijang Innova, nyan trok bak merek geuatô ju mandum. Alheuh nyan bak rak pingan, beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan doa meungatur atô Allah. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, limong boh geulakée. Nyan meunyoe geujok nam, geupulang saboh. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, beusoe han geutueng. Di dalam rumoh beuna TV LED, AC merek Toshiba, AC merek-merek AC geuh, beu Toshiba, Changhong pulang. Alheuh nyan Honda merek Scoopy, Honda beu Scoopy, Nmax han geutueng. Moto Kijang Innova geujok Pajero lé Allah, han geutueng Pajero. Beu Innova. Bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, ata jameun that. Bak glah beumeutuléh mama papa, pane lom pabrik-pabrik ka tutong. Nyan, bék meuatô that lagée nyan lakée bak Allah. Kiban cit, peugah ju bak Allah beucara umum ju peugah. Eunteuk nyang peureulée nyang pribadi barô tapeugah beukhusus bak Allah. Peugah ju bak Allah, "Ya Allah, neubi rumoh beuraya beupeunoh asoe di dalamnya." Rumoh beuraya beupeunoh asoe di dalam. Ka béreh. Ban geubi rumoh, "Ya Allah, ya Tuhanku," 10 boh pintoe geubi lé Allah. Pintoe 10 boh. Pintoe keue, pintoe likot, sampéng, jeuneula hana pakai pintoe mandum. Lakée bak Allah, neubi rumoh beuraya beuleungkap asoe dalam. Hana payah atu-atu. Lakée, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn beutari beusalihah, beutari beukaya beusalihah." Ka beureh. Tari, kaya, saleh, ka leungkap. Hana payah atu keudeh. "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn kulét beuputéh, idong beumancong, mata beusayu, babah beuubeun, aneuk jaroe beutincu-tincu, bak binéh bibi beuna ék lalat." Oma, ya Allah. Hana payah peugah nyan. Peugah ju lagée basa nyoe, "Beutari, ya Allah, beukaya, beusalihah," ka leungkap. Droeneuh ureueng inong neulakée lakoe bak Tuhan, "Ya Allah," peugah mantong meunoe, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuganteng, beukaya, beusaleh." Beuganteng, beukaya, beusaleh. Ka beureh. Meunyoe nyan meurumpok lakoe kôb mantap. Nyan beuneupatéh lôn, meunyoe gohlom maté lakoe lagée nyan, bék teunom ilée. Hana payah atu re, bék peugah untuk meunoe, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuraya panyang beubeuhe tungang, alèh nyan ôk beukeuriting, idong beumancong, misé beulagée iku tupék, ban meurumpok ka lagée iku tiko." Jadi ka ilée, ho ka trok ceurita. Kubuet ka iku tikoh roh ka. Astagfirullahalazim. Kami teungoh lôn ceurita bunoe donya, Allah geuciptakan donya. Rupanya donya nyoe hina lam pandangan Allah. Tapi nyang aneh, ya, dalam donya nyang hina Allah geukeubah benda mulia. Ci deungoe, dalam donya nyoe na teumpat mulia, alèh nyan na buku mulia, benda mulia, alèh nyan na buleuen mulia, alèh nyan na uroe mulia, alèh nyan na tutoe mulia, alèh nyan na makhluk nyang mulia. Nyoe nyang aneh, donya hina, tapi dalam donya ada benda-benda mulia. Ci neukalon. Peue nyang mulia, na teumpat, na tanoh nyang mulia. Maka sidroe ureueng geujak u Tanoh Suci peue geukheun, "Ho neujak?" "Lôn keumeuk jak bak tanoh mulia." Berarti tanoh nyan tanoh mulia. Alèh nyan na teumpat mulia, peue na benda mulia, peue itulah Ka'bah. Peue itulah Ka'bah. Peue itulah Ka'bah. Nyan, Ka'bah nyoe adalah benda nyang paling mulia lam donya. Ka'bah nyoe jibeudôh cahya teumbôs u langét. Soe nyang na deuh kalon? Malaikat. Jadi na teumpat-teumpat lam donya nyoe nyang jibeudôh cahya teumbôs u langét. Nyoe na teumpat nyan. Ci neueu, nyoe tapeutreun dari Arab lé keunoe. Jadi di Arab nyan, di Meukah nyan na Ka'bah. Nyoe Ka'bah nyoe jibeudôh cahya teumbôs u langét. Nyang na deuh kalon, tanyoe hana deuh kalon. Jadi rupanya Allah Taala meunoe geupeugah mi. Na nyang geupeugah lé Allah Taala deuh kalon lé malaikat, han deuh kalon lé manusia. Na nyang manusia nyoe geupeugah deuh kalon manusia, seubahagian manusia deuh kalon, manusia laén han deuh kalon. Geupeugah khusus lé Allah. Contoh, lagée seumacam geupeugah iéleumé, na iéleumé nyang iduek geuboh nan kasyaf. Na tom deungoe? Kasyaf. Iéleumé kasyaf bisa meunembus, meunerawang sampai puluhan ratusan tahun. Keujadian ukeue ka geuteupeue, meusi lagée bak Nabi Muhammad, Nabi, hadis Nabi pulan-pulan akan trok, sayati zamanon, akan trok saboh zameun singoh, pulan keujadian. Padahai galom na, galom meutrok pih ata nyan nurot jih, galom na watée Nabi, galom na internet, macam-macam, tapi Nabi neukheun dan hari ini terbukti. Nya, nyan geuboh nan kasyaf nyoe bak tanyoe. Bak Nabi na iéleumé laduni. Nya, lagée contoh Nabi Khidir pernah geuceukak aneuk miet saboh. Geuceukak aneuk miet, geuceukak aneuk miet sampai maté. Geukrib Nabi Musa, "Khidir, keupeue kaceucak aneuk miet?" Sampai dudoe geubongkar rahasia lé Nabi Khidir. Kheun Nabi Khidir, "Aneuk nyang kuceucak nyan meunyoe hana kuceucak jih, leubeh paléh jih bak Fir'aun. Meunyoe rayeuk jih leubeh paléh bak Fir'aun, maka manyak kon kupoh," kheun Nabi Khidir. Aneuk geuteupeue akan keujadian ukeue. Satu contoh, Sidroe ureuëng teungku nyang ka, sidroe ureuëng nyoe ka gobnyan ka amphon desya, desya gobnyan ka geupeuamphon lé Allah, geupeukasyaf. Ureuëng nyang ka amphon desya geupeukasyaf. Apalagi ureuëng nyang hana meudesya, leubeh lom kasyaf. Lôn tanyong bak droeneuh, na ureuëng hana meudesya inoe lam gampông nyoe? Hana? Dum. That ramé ureuëng hana meudesya lam gampông nyoe. Nyang kheun ureuëng potai keu lheueh, "Tidak ada manusia yang tidak berdosa, semua berdosa." Pane nyoe, kon nyan. Na ureuëng hana desya, lam kawan nyoe na ureuëng hana desya. Mungken teungku, teupeue mai droeneuh, kuteupeue lôn. Toh ureuëng hana meudesya, sampai keu ureuëng inong nyan kalon, nyang teungeut nyan. Aneuk manyak ubeuet nyan. Aneuk manyak nyang lam musala nyan, lam teungoh meulet-let nyan, ka bunoe ka teupeugah hana deungoe sapeue. Nyan aneuk manyak ubeuet ban lahé, aneuk manyak galom taklif, aneuk manyak pat lam tingku jih. Aneuk miet nyan hana desya nyan. Peue cit ka peugah, "Tidak ada manusia yang tidak berdosa." Nyan na kah? Maka aneuk miet ubeuet-ubeuet nyan geupeugah kasyaf lé Allah. Kasyaf jih meunoe, ci neukalon beuh, nyoe cuntoh. Nyoe aneuk miet ubeuet geupeukasyaf lé Allah, dih kalon. Sidroe guru, sidroe guru inoe i Matang Kumbang. Gobnyan meungajar i Lhoksukon. I Lhoksukon ideh meungajar. Asai beungoh gobnyan geumanoe-manoe, lheueh geumanoe-manoe, gobnyan na aneuk ubeuet i rumoh. Aneuk gobnyan ubeuet. Rupanya asai keuneuk beurangkat jak sikula, geucok aneuk nyan geupeuduek ateueh honda siat, geujak peumeu'en. Bloe kuih macam du, watée keuneuk jak, barô geucok geujok bak mak, "Ha, cok jak sajan mamak beuh, ayah keuneuk jak sikula. Ayah jak ilée nyak beuh." Geuduek ateueh honda geukheun bak aneuk, ka icok lé mak, "Dadah, dadah." Geukheun lé mak, "Dadah, dadah, dadah, ayah keuneuk jak." "Dadah, ayah." Kiss bye, kiss bye. Muah! Beudôh ayah beurangkat, "Dadah, ayah. Ayah, woe eunteuk bloe kuih, ayah beuh. Bék tuwoe bloe Kinder Joy." Beudôh ayah beurangkat. Tiep-tiep beungoh lagée nyan sabe aneuk nyan. Aneuk miet ubeuet mantong. Rupanya bak sibeungoh kon, iklik sabe aneuk nyan. Iklik sabe lakée seutôt yah. Geujak bloe kuih, meuulang-ulang geubloe kuih. Teutai iklik, "Hei, lakée seutôt ayah. Ri lakée seutôt ayah." Dudoe ka jula ari geukheun bak mak, "Kacok keudeh si nyak ilée, ka eu lé hai, karab poh 8 ilong, ka idang ka apel ideh rumoh sikula. Uroe nyoe ngon Senin lom, kamoe u rumoh. Kacok ju keudeh ka peutamong dalam." Geutarek lé mak, itarek-tarek ayah, itarek babah bajée ayah. Rupanya bak geurintak lé mak, itugong brah igaréh muka mak. Meugaréh lhée krek inoe bak muka mak, mirah lagée baleuek keunong kungfu mak. Lagée hi Bruce Lee mak mirah inoe bak lhée krek meutari. Geuklik mak ubé raya, "Alah aneuk, ka eu lé, ka pih kuék tajaga muka teuh, habéh beudak teuh, skincare hana péng lé bak tabloe. Eu, muka lôn ka pih meugaréh gara-gara ka." Iklik sabe-sabe aneuk nyan, ibalek-balek iklik. Geubeudôh yah geucok honda, wueng, geubeurangkat. Lewat sampoe ni paih bak galon. Itajok éh lhée reutôh, puam, ipok ayah hai. Muprek-prek, meuninggai yah hai. Inan meuninggai yah. Telepon teuk. "Assalamualaikum," telepon lé ureueng laén. "Waalaikumsalam, soe nyoe?" "Kak, abang ka geutinggai geutanyoe, Bang." "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pat, pat, pakon?" Ipok lé éh lhée reutôh, meupat, Pak. Paih ikeue galon sampoe ni, Kak. Geuklik mak. Plak, teutiek mak. Nya, rupanya aneuk bunoe iklik sabe-sabe, nyang keu nyan iteupeue lé aneuk nyan. Ayah ineuk pok lé moto. Cuman hanjeuet ipeugah. Hanjeuet ipeugah lé aneuk nyan. Iteupeue, iteupeue, hanjeuet ipeugah. Padahai iklik sabe-sabe nyan geulantoe ineuk peugah, "Ayah, bék neujak, ayah. Éh lhée reutôh ka trok Lhoksukon, ipreh droeneuh keu galon." Iteupeue lé aneuk nyan, hanjeuet ipeugah. Nyan geupeukasyak jih lé Allah. Watée iteupeue hanjeuet ipeugah, watée ka jeuet ipeugah, nyan han iteupeue. Mubalek. Watée ka jeuet peugah, han lé iteupeue. Sabab pakon geubalek? Meunyoe hana geubalek lé Allah, watée jeuet iteupeue jeuet ipeugah, reuloh lom, reuloh mak ma ayah reuloh. Pakon reuloh Teungku? Ya, meunoe. Meusti jeuet iteupeue jeuet ipeugah. Watée geuwoe yah, sab geuwoe yah. Yah ikot hék. Teungoh geuduek yah, teungoh geujép ié, ma jak cok ié lom keu yah, beudôh yah jép ié. Ya, teungoh geujép ié, hék, hék that yah. Teungoh geujép ié ayah, ikheun lé aneuk, meunyoe jeuet ipeugah, meusti lheueh teupeue jeuet ipeugah. Ipeugah bak mak, "Mak, peue tanya, ayah mak, peue ta ayah, ayah ka na mak barô saboh teuk." Teuglang yah, "Bèk peugah kon-kon." Itho lé aneuk, "Peue peugah kon-kon? Bunoe lhok teumawé neupajoh bu soto dua neuh." Bèk ka peugah kon-kon nyan. Nyan ngon sinong nyan isok bajèe pulan, pulet, iatô teuh lé aneuk, teuglang nafah yah. Ma geuh. Nyan cok listrik, kon lé lam cok listrik geuculok, lam punggong jih geuculok. Kon-kon ka peugah bak ma, keucikap peukaru kèe, ibongkar laju-laju rahsia. Uroe nyoe ibongkar rahsia ayah, malam teungoh ibongkar rahsia ma. Ayah, peue ta mak, peue ta mak, mak karab na bapak barô saboh teuk. Sabe-sabe mak ayah neuh, neuteupeue mak geufiti ngon si gam nyan teuh malam. Video call dua geuh. Itanyong si gam nyan, "Udah makan apa belum?" Geuseuôt lé mak, "Belum." "Jangan lupa makan, nanti sakit perut." "Jangan tidur terlalu malam, nanti sakit." Ipeugah, habéh buka rahsia mak, mampu tanyong mak. Singoh beungoh keu lé ija lam meusén cuci, aneuk geubeuet lam geulamot lam ija, plung lam meusén cuci ma keuh, gadoh buka. Nyang keujeuet watèe ka jeuet ipeugah hai teupeue lé geubalek dua. Nya geusom rahsia lé Allah Taala. Bukai lé. Nan tuho ceurita. Ka hana meuho lom. Meunyoe meunan Ka'bah jibeudôh cahya teumbôs u langét, nyang na deuh kalon malaikat. Saboh. Nyang keudua, teumpat nyang meucahya lam donya nyoe teumbôs u langét, masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid juga rumoh Allah. Maka cahya masjid teumbôs u langét, nyang na deuh kalon malaikat. Dua boh teumpat. Nyang keulhèe, teumpat nyang ibeudôh cahya teumbôs u langét adalah rumoh nyang na ureuëng beuet lam rumoh nyan. Dan ureuëng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Uroe nyoe tamita teuk rumoh nyang na ureuëng beuet Quran ngon nyang baca kitab. Pane rumoh malom? Nyan keuh balée beuet sagai ngon dayah. Meunyoe meunan balée beuet ngon dayah jibeudôh cahya teumbôs u laôt kah? U langét. Nyang keuneuk na lam gampông tanyoe di Matang Kumbang. Matang Kumbang na meuseujid ipat jibeudôh cahya teumbôs u langét, na dayah nyoe jibeudôh cahya teumbôs u langét. Ahli nyan teuh lom, peue teumpat lom nyang jibeudôh cahya teumbôs u langét? Rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Rumoh nyang na aneuk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim. "Ana wa kafilul yatim fil jannah," kheun Nabi. "Lôn ngon ureuëng nyang tanggong aneuk yatim dalam syeuruga." Hai, bak dayah nyoe na aneuk yatim? Nah, hi ramé neukalon. Masya Allah. Neukalon mi. Abi pimpinan dayah nyoe kôb jai, aneuk miet nyang yatim na, nyang hana yatim na lam kawan. Geubi bu aneuk-aneuk yatim. Gobnyan sidroe geubi bu aneuk miet kôb ramé aneuk yatim. Tanyoe saboh gampông dua droe aneuk yatim lam gampông iteumeung deuk teuh aneuk yatim. Aneuk yatim iteumeung deuk, padahai ureuëng gampông ramé kaya-kaya. Neu teuh bak dayah. Hai tapike, nyang abi dub na geujaga aneuk-aneuk droeneuh, aneuk droeneuh mandum neujak jok bak abi aneuk neuh. Itanyoe lhée boh aneuk miet i rumoh nyan, hai tapike. Saboh ilakée moto remot, saboh moto bit-bit ilakée meukeudroe teuh hai tabloe. Saboh ilakée beudé biasa, saboh ilakée beudé bit-bit. Lhée aneuk teuh hai tapike, limong aneuk rab beureutoh utak. Taeu teuk aneuk miet nyoe geupimpén lé abi bak dayah. Beungoh suboh 4.30 geubeudôh rata bilék jak peugoe. Beudôh, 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 suboh, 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 suboh jak peugoe. Kadang-kadang roh sigoe-goe geuba ié brum, geupreuek ié watée ngat ibeudôh ngat seumayang suboh, kôb jra mi eu. Lôn ka lôn kurasa tanyan awai, nyang keujeuet kutu'oh peugah. Aneuk nyoe kôb brat-brat batat mi eu. Teuh peugah kama abéh lagée nyan bilék tajak dari bilék nyan kudeh bak ujong bilék jih. Ideh ka iéh lom bak thot. Mantong, ka mantong meutôp pintoe geurudum, geurudum, geurudum. Na nyang tatulak pintoe, bram tatulak. Tajeungeuek lam kama, sab tapeuhu lampu ta-eu, hana lé tapike ka ijak bak kulah, rupanya paih likot pintoe meusa. Abéh kutu'oh akai. Ladôm yue teumpat éh isak droe. Ladôm keudeh lam lungkiek lemari du inan teungeut meukuin lam lungkiek lemari. Ladôm na nyang ban saboh dayah ban ta-eu lam bilék siab iyup teumpat éh lam bak sagoe lemari likot pintoe aman, aman. Tapike nyoe ka ijak. Rupanya i wateuh meugantueng. Geupap ku geulagée lhong ipeugah droe beungoh. Nyang agam, nyang agam, nyang inong hom hana kuteupeu lom. Nyang meunan akai, tabeudôh tayue jak azan bak kulah teungeut. Watée karab suboh karab abéh. Lôn jameun lôn jak meudike kan, siuroe dua goe kuat meudike. Beungoh keucok uroe kumeudike. Leuho keu seupôt, seupôt kutijik tah malam kujak dakwah. Kuwoe u dayah lôn tukang azan sabe-sabe, tieb-tieb suboh lôn azan. Kupeugah ureuëng geureumam-geureubum, kupéh pintoe, kuazan, kudong imum, beungoh kuseumeubeuet. Nyang keujeuet su-su ku lagée nyoe anco ka. Uroe jih meutreueng su ku. Nyoe. Kôb jra ku, tieb-tieb malam kujak meudike. Kujak dakwah, kujak uroe kujak meudike. Jih ku mantong. Awak kang ka patéh. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. Mantong ka? Teuma na geuh pahle nyoe ka dakwah pih hana pre-pre. Jeuet ku ya, abtadi'ul imla, imla, imla bismi. Cen-cen ku. Ya, beuna. Jeuet ku meuta ta-ta awai ya. Maka hadirin yang berbahagia, hék that-that mieu bak dayah, bak tapike kan. Nyan péng minyeuk, jameun uroe jih 5.000 rupiah. 5.000, 2.000 awai uroe jih. Manyét talakée péng bak yah 5.000 rupiah nyan pih lagée tareupah aneuk jok bak bah bui. Mangat tareupah aneuk jok. Nyan dub hék, galom di yah mandum salah teungku. Masya Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, dayah rumoh nyang na aneuk yatim, masya Allah. Nyoe dayah nyoe cit na aneuk-aneuk yatim lom. Neu-eu aneuk-aneuk neuh, aneuk-aneuk yatim padahai neuba ju keunoe. Aneuk-aneuk droeneuh nyang ka yatim neukeubah ju inoe. Meusti hana aneuk teungku neujak droe-droe neutinggai ju inoe. Ka, meunyoe meunan padum boh teumpat ibadah cahya teumbus u langét, Ka'bah, masjid, pesantren, rumoh-rumoh nyang na baca Quran, termasuk rumoh nyang na aneuk yatim. Ka, donya hina na teumpat mulia. Ka, saboh. Nyang keudua, ci neukalon. Dalam donya nyoe, dalam sithon 12 buleuen, na sibuleuen buleuen mulia, yaitu buleuen Ramadan. Dalam Ramadan na malam simalam, malam mulia, malam Lailatul Qadar. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe, uroe mulia, uroe Jumaat. Meunyoe malam, malam Jumaat. Ya, ni. Maka hadirin yang berbahagia, ureuëng awai geupeumulia malam Jumaat. Malam Jumaat jameun beuet Yasin. Malam Jumaat Dalail Khairat. Bak dayah malam Jumaat, lheueh beuet Yasin, lheueh mugreb, malam na muhadharah. Malam Jumaat. Pakon malam Jumaat geupeuraya ureuëng-ureuëng tuha jameun di gampông Dalae. Alheuh nyan geupeugét khanduri arwah malam Jumaat. Khanduri arwah. Nyang na ladôm aneuk yatim 10 droe geubi bu aneuk yatim, han sanggôp 10 limong, han sanggôp limong dua, han sanggôp dua sidroe aneuk yatim, geuhôi u rumoh geubi bu, geuniet khanduri nyan keu arwah. Khanduri keu arwah. Na ureuëng salah seumike, geupike khanduri keu arwah. Na ureuëng lheueh geupeugét khanduri, geupasoe lam kama, geugunci kama. Geukheun bak aneuk, "Bék tamong-tamong u dalam, iwoe arwah jak pajoh bu." Geupike gobnyan arwah iwoe jak pajoh bu. Meunyoe woe arwah mak geuh, meunyoe woe arwah yah, lheueh pajoh bu hana rukok paki. Padahai geuyue khanduri keu arwah. Pakon? Arwah geuwoe malam Jumaat. Nyang keu jih ipeugah bak lagu lé awak nyoe, "Malam Jumaat, ulama peugah jiwoe arwah." Keunan ipeugah kan? U rumoh tangga geudong bak pintoe, jaroe meulayang, arwah masa nyan geuharab doa. Rupanya arwah geujak kalon aneuk lam rumoh. Maka bahagia that arwah watée geuwoe aneuk geulimong boh. Ban geuwoe malam Jumat geudong bak pintoe geukalon. Nyoe lakée meuáh mi, tanyoe nyang ka tuha-tuha, ho ureuëng inong nyang ka na lakoe. Bék sampai watée lôn peugah arwah geuwoe malam Jumat, malam Jumat nyoe, malam nyoe hamé, malam singoh Jumat. Bék sampai malam singoh hana éh ngon lakoe. Peugah bak lakoe, "Bang, bék macam-macam nyoe malam Jumat, Bang." Man pakon, man? Geupeugah lé Teungku Wahid, arwah geuwoe malée teugeue lé mak teuh. Arwah hana jak lum-lum lé, keu lagée akai tanyoe kurek bintéh-bintéh gob. Hana nyan arwah. Ci deungoe lé. Nan deungoe lé beu teuk. Ban geuwoe arwah siap geudong geukalon aneuëk, aneuëk bak sagoe idéh. Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Sampai trok, "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Abéh nyan, "Allahumma ij'al sawaba, ya Allah." Neupeugét pahala Yasin nyang lôn baca, ya Allah, keu ureuëng chik lôn, ya Allah. Li ummi wa abi, keu mak lôn, keu bapak lôn, ya Allah. Al-Fatihah. Nyan, teukhém arwah. Teuseunyum arwah. Pakon? Aneuëk nyang woe di Samalanga. Sagoe beuladeh, Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Surat Ar-Rahman, aneuëk nyang woe bak dayah nyoe. Alhamdulillah. Aneuëk nyang keudua, nyang keulhée, Idza waqa'atil waqi'ah. Aneuëk nyang woe bak Abu Kuta Krueng. Dikirém pahala keu ureuëng chik lhée. Nyang keupeuet, Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Aneuëk nyang woe di dayah Blang Bladeh. Nyang saboh teuk teungoh meu'en judi online nyang Bladeh Blang. Limong boh aneuëk miet peuet nyang beumeudoá, saboh sagai hana pat. Ih, arwah mak geudang geu-eu nyang meu'en judi online, ma geuh han maté ju keudeh kuceukak lakée lam kubu. Meunyoe arwah ureuëng inong woe Teungku kan? Nyan singoh seupôt, Jumat seupôt, nyan Jumat seupôt arwah-arwah nyan geuwoe lom bak kubu maséng-maséng. Arwah nyan meureumpok ngon arwah sampéng rumoh. Sabe-sabe arwah. Meupeugah-peugah haba cit lagée donya. Arwah nyan meutijik-tijik cit lagée ureuëng woe mulod na. Ureuëng woe mulod na bu kulah, na bu biasa, na bu lukat lam kawan nyan na mi. Kan meugantung-gantung na. Tanyong lé arwah laén bak arwah nyoe. "Peue nyan?" "Alhamdulillah, Yasin." Nyang lam plastik nyoe Yasin, aneuëk miet woe Samalanga. Hana susah, alhamdulillah, kah keuh na kuteupeu jak jok aneuëk miet Samalanga, ipeucaya Yasin nyoe. Nyang lam plastik jih peue? Nyoe Ar-Rahman, aneuëk miet woe bak dayah nyoe. Dayah nyoe. Matang Kumbang. Alhamdulillah. Nyang lam plastik jih, nyoe surat Waqiah, aneuëk miet woe bak Abu Kuta Krueng. Nyang blah radeh nyan, nyoe Ar-Rahman, ata aneuëk miet Blang Bladeh. Nyang plastik kosong, nyoe ata Bladeh Blang. Man hana baca sapeue? Hana, ka seb patat. Aduh, hui meu'en geujudi online. Nya, rupanya limong boh, peuet boh nyang na asoe. Teuma na lom arwah saboh teuk, na nyang model saboh teuk, sira geuwoe nyan. Rupanya aneuëk limong. Plastik tijik nyan meunyoe basa tanyoe nam boh. Nam boh. Tanyong lé arwah laén, "Nyan saboh teuk?" Geuseuôt lé arwah nyan, "Nyoe qul huwallahu ahad siblah geuh, tabak lakoe awai." Kai meukawen laén keuh? Meusinong nyan meukawen, kai bulée amé kualet. Rupanya arwah ureuëng inong kan lakoe meukawen laén sampai ka maté mantong beungéh geuh, that brôk akai. Ya arwah nyan saboh that brôk akai. Ha, nyang yo teumeunoe kan, bék na seutôt lam kitab tapi ham teumeu. Nyang yo teuh arwah na nyang model meunoe teuguwoe bak kubu seupôt kan, meutajo-tajo. Siap lé geujak, meuhatrét lé, meuputa-puta lé meunoe, siap lé, lé keudeh. Tanyong lé arwah laén, "Peue jeuet lagée nyan?" "Peue jeuet lagée nyan mai. Kée lheueh kuwoe keu geutat jra ku, teulah kuwoe. Pakon? Teukuwoe rumoh aneuk miet teungoh ipiep sabu-sabu. Kupiep kée tiga rah kudoh kubu." Meunurot aneuk geuh rumoh. Pih bèk na seutôt lam kitab nyang han teumeung. Bukai lé, na deungoe, beu teuk. Atak woe. Beu teuk, beu teuk. Ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peue ta lôn peugah lé bunoe, ilôn pih kadang han kuteupeue lé. Teungoh lôn peugah droe nan teupeue droe ni teumpat ata-ata mulia bunoe. Na buleuen mulia, na uroe mulia, teumasok uroe Jumaat. Na buku mulia geupeugah lam donya nyang hina lé Allah. Peue ta buku nyan? Kitabullah. Kitab itu kan buku, kitabun buku makna bahasa Arab kan. Meunyoe meunan na buku mulia. Alheuh nyan nyang luar biasa. Haba nyang jiteubiet lam babah geutanyoe, ilôn ka cukôp jai ka kupeugah ka mulai bunoe ka. Nyoe mulai teungoh 10 bunoe ka kuék nyoe ka teungoh 12. Ya kan? That jai ka tapeugah. Tapi na sikrek nyang jiteubiet lam babah geutanyoe nyang paleng mulia. Peue ta nyan? Kalimah la ilaha illallah. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang watée maté meuteumeungkheun kalimah nyan tamong syuruga. Beutateupeue, la ilaha illallah itu mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Nan deungoe? Ulang lom sigoe teuk. Ci deungoe beupaih. La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Nyan tuléh bak status. Peugét status, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Tapi susah dibawa dalam kematian. Hai Teungku, meunyoe nyan status hana soe like, Teungku, geulike lé malaikat. Nyan status gét nyan. Nyan mubang geuui malaikat, geulike malaikat. Like, like, like. Nyan status. Bék status lagée awak kah awét nyoe, em teudeungoe, pi nggak bisa tidur. Ma keuh nyan gak peugah bak gob. Ka culok ulée-ulée lam guni kon. Pening kali malam ini. Alah, status ha em tali abi. Ci peugét, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Artinya, nyoe bak takheun nyoe mandum jeuet kheun nyoe. Nyoe ubé nyang na inoe mandum la ilaha illallah toh jeuet kheun. Tapi watée maté meusoe-soe jeuet kheun. Nyan ceurita jih. Payah that meuteumeungkheun la ilaha illallah nyan. Pakon Teungku han jeuet takheun la ilaha illallah? Ada penyebab. Penyebab han jeuet takheun la ilaha illallah nyan nyang pertama pajoh hareuem. Ya, ureuëng pajoh hareuem han jeuet kheun la ilaha illallah. Seubab watée tapajoh hareuem, sigoe tapajoh hareuem meutiték lam até tanyoe, thuap, itam, itam até. Hana taistighfar, hana tataubat keupada Allah Taala, roh tapajoh lom, meupajoh lom, meutiték lom itam, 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 itam. Le tapajoh, meutiték itam, itam. Ban itam até, kreueh até. Saban cuntoh, meusen kipah angén. Meusen kipah angén Teungku, tanyoe nyang toe nyoe adak meukon toe ngon ie masen pih saban. Peue lom toe ngon ie masen. Ci neueu, sab ju meugeuratan phon BO. Alèh nyan rayeuk geuratan, rayeuk geuratan, geuratan, geuratan. Astagfirullahalazim, aneuk nyan. Soe po aneuk lé ko? Takam lé bunoe karu. Hoka geuh. Bèk karu that. Hoi. Raya tapeugah haba tanyoe, raya jih lom. Ilong seubeuna jih meunyoe bebe na aneuk miet meulhèe hana yo ku, asai bèk roh yah. Buka kipah angén ban meugeuratan, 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 meugeuratan meusen. Meunyoe meusen ka meugeuratan, hai puta kipah. Nya kan? Ka kreueh meusen. Hantom taboh minyeuk. Dumpeue lagèe nyan ban ka kreueh meusen hai puta lé. Meunyoe meunan até tanyoe ci neueu iman manusia, ikrar dengan lidah, tasdikkan dengan hati, ikrar puta, baca, tasdik puta, peubeutôi. Ipeubeutôi lé até, meunyoe lidah han jeuet ikheun kiban ineuk peubeutôi lé até, até ka kreueh, meukreueh teuk lidah. Nyan penyebab nyang pertama pajoh hareuem. Nyang keudua, ci deungoe. Ureuëng watée maté han jeuet keu la ilaha illallah, han jeuet keu la ilaha illallah, kareuna durhaka ngon ureuëng chik. Lôn tanyong bak droe keuh nyan, hai nyan, padum droe ureuëng chik tanyoe mandum? Padum droe ureuëng chik? Dua. Kon droe keuh nyan peuet ureuëng chik. Idroe keuh. Idroe neumi, ureuëng inong nyang ka na lakoe, nam ureuëng chik teuh. Aneuk ka meutamah ureuëng chik. Ék nyoe Teungku, ci deungoe. Ureuëng chik tanyoe meunyoe kah nyang ubeuet gohlom ka meukawen, peuet ureuëng chik. Nyang peurtama, mak keu ureuëng peulahé kah. Nyang keudua, ayah keu peunyeubab kah lahé. Nyang keulhée gurée keu ureuëng chik keu nyang peuturi Allah. Alheuh nyan peurumoh gurée, peuet. I kamoe nyang ka lheueh meukawen, nam ureuëng chik. Soe lom ureuëng chik? Mak tuan teuh. Nyan mak tuan tanyoe ureuëng chik teuh. Meunan lheueh tameukawen ka lheueh taéh ngon aneuëk geuh, nyan ngon ureuëng ngon mak tuan nyan han gadôh lé iseumayang nyoe mi kan. Sampai kiamat han gadôh iseumayang. Pakon ureuëng chik teuh dan han jeuet meukawen lé ngon gobnyan, ngon mak tuan ka han jeuet meukawen lé. Meusi mak tuan tanyoe meulinggai lakoe geuh, gobnyan ka janda. Itanyoe meulinggai teuk peurumoh aneuëk gobnyan. Meutinggai teuk itanyoe duda, gobnyan janda. Jeuet kheun bak mak tuan, "Mak, droeneuh hana lé lakoe, lôn hana lé peurumoh. Kiban, peutabesti keudeh dua teuh." Han jeuet. Han jeuet, pakon ma teuh nyan. Maka durhaka ngon mak tuan saban ngon durhaka ngon ureuëng chik teuh. Bék ladôm ureuëng aneuëk geuitong ma itong. Sayu mak tuan, ikheun keu mak tuan, "Ka trok lom mak lampir nyan." Mak lampir ikheun keu mak tuan. Meunyoe meunan droeneuh ureuëng inong, soe ureuëng chik, "Yah tuan, yah tuan," nyan yah kamoe, mak kamoe, yah neuh droeneuh chik. Ayah tuan, han jeuet meukawen ngon ayah tuan na. Meusti ayah tuan ka meulinggai peurumoh geuh, tanyoe ka meulinggai lakoe, jeuet kheun bak ayah tuan, "Ayah, droeneuh hana lé mak, lôn hana lé lakoe, kiban ayah, peutaduet dua teuh kali nyoe." Han jeuet, ayah nyan, sampai pajan han jeuet meukawen ngon ayah tuan, sampai maté neuh. Han jeuet lé meukawen ayah ureuëng chik, nyang keujeuet bék ladôm lheueh tueng lakoe han tueng yah tuan, kheun keu yah tuan. Bak media peue? Oh, yah tuan lagée hantu beulau. Keu ayah tuan hantu beulau keuh, jih hantu lhée puta, hantu lhée hantu dayah. Ha, meunyoe meunan ureuëng chik tanyoe nam, nyan durhaka bak nam droe ureuëng nyan, u langét jeuet po. Han geupeumaáh lé Allah meunyoe hana gohlom peumeuáh lé peuet nam droe ureuëng nyan. Nyan leubeh-leubeh aneuëk meutuwah durhaka ngon gurée aneuëk. Ci ka kalon bak dayah nyoe lakée meuáh, kon tapeubrok dayah, kon tapeubrok dayah. Dubna jai dayah di Aceh nyoe. Bak Abu Tumin di Blang Bladeh, na toh kajak Blang Bladeh nyan? Ci jak u dayah Blang Bladeh. Teu dayah Blang Bladeh, ureuëng agam, nyang ureuëng agam darat noe, ureuëng inong keunoe u likot keunoe kan. Nyoe ureuëng inong, agam inong inan dubna padub ribée droe ureuëng di Blang Bladeh. Lôn seuring kupiôh-piôh Blang Bladeh. Alheuh nyan di Samalanga, lôn pih hana pre-pre kujak Samalanga. Tiga minggu nyan dua sibuleuen tiga kujak di Samalanga. Di Samalanga na aneuëk. Di Samalanga dit na jai ureuëng beuet di Samalanga. Di Abu Kuta Krueng dub na jai. Sangkira iwoe-woe awak dayah nyoe, awak droe keu kawoe mandum gampông, malém mandum. Hana pat ka beudang dayah, beuka peutéh lôn, payah u laôt ka beudang dayah. Sangkira malém mandum. Malém di Samalanga ban saboh dayah ibeuet malém di Blang Bladeh. Samalanga cit ka na Mudi, na Walid nu inan. Ummul Aiman, na Putri Muslimah, na geutat jai dayah inan. Inoe ka na Mudi dua dan sebagainya. Sangkira malém mandum ka hana pat peudang dayah ya Aceh. Tapi ternyata cit ka watée iwoe u gampông, lakée meuáh, i geudayah ideh glah lapan, glah sikureueng ka ibeuet. Abéh glah ka, ukoran payah iduek droe ya teurak hana lé glah. Iwoe u gampông keu juri main bola jeuet. Ladôm kon mandum, tapi le lagée nyan. Teuh woe u gampông geukheun Teungku Imum, uma paih that ka trok neuwoe, neubaca khutubah tiga uroe nyoe uroe Jumat. Ipeugah bak Teungku Imum, lakée meuáh Teungku Imum, bah singoh mantong. Singoh ilakée uroe Sabtu mai. Geuyue uroe Jumat, uroe Sabtu ilakée. Sangkira aneuk-aneuk miet dayah nyoe iwoe gampông mandum, Teungku Imum hana, masya Allah, buleuen puasa, duek-duek uroe Teungku Imum di simalam sapo, mantong idong dua malam sapo idong imum, meuteungku imum hana payah geudong imum. Na awak-awak woe dayah, tapi keuneuk teuk. Simalam deuh jih bak meuseujid, alheuh nyan Teungku Imum ju meukuboh-kuboh ya bah Teungku Imum. Ureueng jak beuet ku ramé lam gampông. Teungku Imum hana geutuhong meutajô pih. Sibuleuen gobnyan sabe seutat. Gobnyan di ureueng gampông pih han ék eu lé, pih gobnyan sabe-sabe meuseujid. Nyang laén pih tan item jak. Ladôm tayue ka baca khutubah sigoe, bèk ilèe Teungku, bèk Teungku, watèe hana ureueng laén teungoh, watèe hana ureueng laén dibaca khutubah lam kubu sidroe. Hana gob. Nyan keuh model-model durhaka ngon gurèe. Durhaka ngon gurèe han teunang udép keu aneuk meutuwah. Han teunang. Teuka jak beuet, beu gurèe beutingat-ingat gurèe keudroe keuh. Ka mita cara gurèe beusayang keudroe. Nyoe kupeugah rahasia bacut, nyoe rahasia. Mudah-mudahan bubèk teukabô lôn neubi lé Allah, beuridha Allah keu lôn. Ilôn nyan kan, pat-pat nyang kujak beuet gurèe mandum sayang keu lôn. Na kubeuet bak Darussaadah sigoe di daerah droe ku, bak Darussaadah. Umi teungoh malam, meunyoe bagi beulukat, lheueh geubagi beulukat mandum iba nyang intat beuet, geutak jai-jai ba beulukat, geubagi, geubagi macam. Nyang keu lôn teutap geukeubah khusos lé umi. Teungoh malam geujak tok-tok pintoe lôn. Wahid, Wahid, beudôh. Ah, pulan apa? Pajoh nyoe beu teuh. Jak nyoe. Na nyang hana geubagi lam kawan nyan, geujak jok boh jambé macam. Nyan ban sayang geuh keu lôn. Sampoe meuninggai geuh kuteumeung jak pidato lom bak dayah nyan, bak dayah lôn beuet awak. Lôn kupeugah bak kah nyang eu, nan lôn na ka tusoe. Na ka tusoe nan lôn. Hana tuléh ha. Lôn nan Abdul Wahid. Abdun hamba, Wahidun satu, Abdun hamba, Wahid Allah. Wahidun kan Allah kan? Ah, berarti lôn hamba Allah. Lôn hamba Allah. Wahid satu. Lôn sidroe kuudeb. Manyak ku kan hana lé yah. Manyak ubeuet kan umu 4 thon ka hana lé yah. Tinggai ngon mak ku lam gubuk geudeurita. Nyoe kupeugah ceurita pribadi nyoe. Ape ka peuleueh na meundang pah. Nyoe kupeugah pribadi bak kah teuma bak dayah ka beuet nyoe kuceurita. Alèh nyan lôn ubeuet ku mantong meulinggai mak ku. Sidroe tinggai ku. Hana keuluwarga ku meusidroe that. Hana keuluwarga. Lôn seubatang kara udeb. Bak dayah ku lagèe geuboh mi aku bak dayah. Bak dayah. Na ka tujan kuteumeung éh teuka tho nyan. Kuak mita bieng ban beungoh, kujak u krueng ban beungoh. Kuteumeung éh teuka tho meulinggai gob. Watèe meulinggai gob, iba ka tho ipeu éh manyét. Ipeuduek ateueh tika. Lheueh teumiyueb manyét, ikheun lé ureueng keuluwarga, "Jok keu Wahid keudéh nyan." Nyang keu ka tho manyét nyang kuteumeung éh. Ikah ka khem lôn seudeh ku. Ateueh ka tho manyét kuteumeung éh. Tika-tika jok manyét, musala na ata ureueng jok ata gob meulinggai geujok musala siôn. Nyang keu nyan modal udeb, tinggai ku bak dayah nyan meudoa. Ngon abi tinggai-tinggai ku bak dayah inan geuyue nyoe geuyue jéh macam geuyue lé abi. Tiep malam ku lagèe ceurita bunoe kupeurunoe dike ureueng macam. Bak saboh watèe jiundang lôn u Lhokseumawe yue jak pidato. Phon-phon lôn jak pidato u Lhokseumawe kujak. Daerah tinggai ku Blang Pulo Lhokseumawe. Watèe jak undang lôn na geutukan hana bajèe ku. Hana bajèe ku sôk untuk sôk bajèe jak bak dakwah. Watèe nyan abi lôn pimpinan dayah nyan ban bai teubiet bajèe blumas jameun. Bajèe blumas. Ikah nyang galom rayeuk kah, kah meulahé keu galom bajèe blumas. Bajèe blumas nyan bajèe lagèe ureueng keureuja bak bank, lipéh bajèe nyan mangat tu, pasôk bajèe dalam pakèk bajèe nyan. Meusti taculok péng ôn 5000 noe kan lam kantong deuh noe. Bajèe nyan. Abi na bajèe nyan saboh, warna maron, warna mirah maron. That tinggai. Ban geubloe mantong. Lôn jak kuat lapor bak abi, "Abi, lôn na jiundang lé gob u Lhokseumawe abi, yue jak pidato abi. Kiban abi lôn jak, ya, lôn lakèe idin teuh jak dakwah." Geuseuôt lé abi, "Jak ju bah." Ha. Ha. Lôn kheun bak abi, "Hana bajèe abi, neubi bajèe droeneuh teuh aja." Bajèe pimpinan dayah aku lakèe. Nyoe biet-biet, nyoe biet-biet lagèe na aku cerita. Bajèe pimpinan dayah aku lakèe kuat pidato. Abi neubi bajèe, hana bajèe. Ha, beuna. Geukheun lé abi, singoh lôn rhah watèe neujak neucok ubak gaya. Ha, watèe geucok bajèe nyan geukheun bak lôn sikrek sampoe uroe nyoe tinggai aku. Nyan meunyoe ka kajak dakwah, meunyoe ka neujak dakwah, bèk hana brôk meusaboh bajèe jah ka neupiôh. Nyan geukheun. Bèk sampoe hana brôk meusaboh bajèe jah ka piôh beuh. Artinya bèk bagaih that piôh. Sampoe uroe nyoe mi eu lôn hantom kusôk bajèe jah. Nyang keu bajèe-bajèe lagèe nyoe kusôk. Hana kusôk bajèe jah. Pakon geupeugah lé abi meunyoe bèk sampoe hana brôk meusaboh bajèe jah. Jadi hana kusôk-sôk, hana brôk-brôk ilôn. Nyan ka ilôn. Ha. Ijok tu bajèe lé gob saboh, bajèe jas dari Jakarta. Ureueng dari Jakarta, ureueng Sayyid dari Jakarta. Kôb lagak bajèe jas itu. Watèe lôn jak cok bajèe, geukheun lé ureueng cok bajèe, "Teungku, nyoe pat na hadiah gob saboh keu droeneuh, neusôk teungku." Ban lôn sôk cukôp paih bajèe nyan. Bajèe tinggai ku bajèe lagak ri. Han kujeuet sôk bajèe jas teuh bah. Kucok kujok keu abi. Lôn peugah bak abi, "Ci neutèh abi bak droen." Paih badan kamoe dua, paih geusôk keu nyan paih. Neusôk jih droeneuh abi. Sampoe brôk buet nyan, berarti hana brôk buet lôn cit. Nyan akai lôn. Nya, maka ureueng nyang paleng lôn cinta dalam udeb lôn seulaén daripada ureueng syik lôn, gurèe lôn. Lôn jak u Tanoh Suci mi eu. Watèe troh u Tanoh Suci, lôn cok HP, lôn teulepon sabe-sabe, abi lôn teulepon, pimpinan dayah. Lôn teulepon, lôn hôi gobnyan sabe-sabe, "Abi, abi neujak keunoe, abi." Lam padang Arafah lôn dong, "Abi," lôn dikeue makam Ibrahim. Bak Ka'bah nyan lôn teulepon ngon nyan, "Abi, oh, neujak keunoe, lôn preh droeneuh inoe, gèt, gèt," geuseuôt nyan. Bak gah neujak abi, sabe-sabe lôn teulepon. Lôn rôh ie mata lôn teulepon ngon nyan. Lôn woe dari haji uroe jih 2014. Lôn mita péng uroe malam, lôn jak lagée nyoe, neujok seudeukah lé droeneuh, geujok lé ureuëng nyoe seudeukah, lôn keubah-keubah seudeukah nyan. Rupanya lôn peusapat péng, lôn kheun bak mi aneuëk miet, 'Hai, kali nyoe tajak umrah sigoe. Tajak umrah lom.' Gét keubah. Tapi syarat lôn peugah bak mi, lôn peugah bak mi aneuëk miet, syarat barô jak lôn tajak, lôn ba gurée lôn sidroe jeuet, lôn ba abi dayah jeuet. Geuseuôt lé mi, 'Hom, droeneuh gurée neuh, peue masalah teuma, neumé ju keudeh.' Lôn jak tueng abi, lôn peugah bak abi, 'Abi, neujak u tanoh suci droeneuh.' Geuseuôt, 'Hana péng.' Lôn ba, lôn ba. Lôn tanggong mandum, lôn cok gobnyan u tanoh suci lôn ba. Trok keudeh ukeue Ka'bah, lôn mat bak jaroe, lôn peutawaf gobnyan. Lôn peutawaf. Geukheun lom bak lôn, 'Neubaca doa beuraya Teungku Wahid.' Lôn kheun amin di likot. Gobnyan kheun amin di likot. Engkam balek neuh, biasa gurée keuh. Nyoe trok keudeh lôn geutulak. Neukheun ju gobnyan pih lôn bahu gobnyan sampoe seumayang dikeue Ka'bah. Watée lheueh seumayang dikeue Ka'bah, lôn peugah bak gobnyan, 'Hinoe lôn hei droeneuh abi meutuwah.' Geuwa lôn, geu-uem lôn hai mi meutuwah, geupeugah gobnyan, 'Terima kasih Teungku Wahid, Allah yang akan balah jasa droeneuh.' Gét abi, neupeuidin sigala iéleumé nyang ka neupeubeuet keu lôn, gét, gét, gét Teungku Wahid mah. Woe tideh, 2016 lôn ba gobnyan, rupanya hana treb lheueh nyan meuninggai gobnyan mi. Kôb seunang até lôn. Kon seunang até meuninggai nyan. Seunang até lôn ka lheueh lôn ba gobnyan, lôn balah jasa, memang hai tabalah jasa gurée mi kan, tapi lôn ba gobnyan u tanoh suci. Nyan udeb lôn. Nyan, insya Allah. Meunyoe meunan nikah beuna niet keu lagée nyan. Ho aneuk-aneuk agam, ha, ho aneuk agam. Nyang dub noe ramé keuh. Ci ka peuteubiet péng sijuta, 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 sijuta. Abi ék kaba jak umrah meulhèe goe. Meunyoe sijuta sapo. Ma meunyoe ramé keu dinoe pane payah sijuta. Meunyoe sijuta nyan di nan jai keuh. Meunyoe na 50, ka 50 juta leubeh péng, kan? 500 ribèe mantong sapo, ka insya Allah. Atau 300 ribèe. Cuman geutanyoe lam ubu beuet hana péng, nyan nyang tamaklum. Tapi beuna niet dalam udeb lagée nyan. Teuka na péng, teuka na, beutingat keu gurée mandum. Nyan, maka doa gurée beu luar biasa. Durhaka ngon gurée, u langét jikeupo aneuk meutuwah. Han bahagia udeb. Lôn lam rumoh abi tinggai. Lôn na bilék saboh hinan, lôn jak peugah-peugah aneuk miet hinan lôn éh. Artinya lôn hana pat kupajoh bu aneuk meutuwah. Tinggai lam dayah. U rumoh abi kuwoe, malam lheueh seumeubeuet teungoh malam lôn jak pajoh bu ngon abi. Saboh bangkong bu sikhan geuboh lé umi hana abéh keumeung pajoh dua ngon abi.